Nyob li ntu no kuv yuav tham rov qab los txuas ntxiv tub Ntxoov Kav nyob li ntu tag los thiab. Es seb nyob li ntu no ho yuav muab tham mus tau lom zem thiab zoo mloog li cas na. Txawm yog tias muab tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab tias tsoom mloog sawv daws, nej txhua leej txhua tus puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb sib coj qab koom mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb tub Ntxoov Kav lub neej ho yuav lom zem thiab zoo mloog li cas na. Es cia kuv muab tham nyob li nram qab no. Tom qab thaum tub Ntxoov Kav twb pab Txoov Nyiaj Tsu rhuav tshem cov Nplog no lub tswv yim lim hiam, cov Nplog tau xa tsawg tus muaj txuj tuaj los yeej kov tsis tau tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd li. Cov Nplog paub hais tias ob tug neeg no tsis dog dig, ob tug neeg no tsis yooj yim qhov yuav tua tau nkawd lawm ces puam chawj, ua ib siab mus thov txim nkawd, ua ib siab mus nyoos lawm xwb. Txog thaum kawg ces cov Nplog kuj nyoos, cov Nplog kuj tau tuaj nrog tub Ntxoov Kav nkawd sib tham tag, cov Nplog kuj tuaj kho ob niam txiv Txoov Nyiaj Tsu tag lawm thiab. Yog li no thaum tub Ntxoov Kav paub hais tias plaub ntug tag teeb meem dua lawm, tub Ntxoov Kav thiaj yuav rov qab mus nrhiav kom tau pab neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab ntawm no, mas yuav tsum muab pab neeg phem no ntes kom tag xwb. Yog tsis li ntawd mas lub ntiaj teb, lub teb lub chaw yeej yuav nyob tsis thaj yeeb kiag li. Yog li no tub Ntxoov Kav thiaj li tau sawv ntxov taug kev tawm hauv Txoov Nyiaj Tsu lub zos no mus lawm. Ces tshuav Txoov Nyiaj Tsu thiab nws poj niam nkawd nyob. Txoov Nyiaj Tsu kuj tau hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, kuv twb xav zoo lawm. Tej me tub me nyuam luag tsis paub, luag tseem hluas hluas, luag tsis tau pom deb pom dav, tsis paub hais tias qhov twg yog qhov twg tsis yog, qhov twg tsim nyog ua, ho qhov twg tsis tsim nyog ua. Es kuv yuav tsis pub kom wb ob tug me nyuam ua yuam kev loj tshaj no ntxiv lawm. Kuv yuav lawv qab npawg Ntxoov Kav mus, yuav mus nrog npawg Ntxoov Kav ntes pab neeg phem no. Koj nyob, lub sij hawm tsis muaj kuv lawm koj ceev faj thiab, vim wb tej yeeb ncuab los kuj coob, ntshai tsam lub sij hawm kuv tsis nyob lawm ho yuav muaj teeb meem rau koj xwb. Txoov Nyiaj Tsu poj niam kuj hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Koj txiv, ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no wb ces twb laus lawm. Tam ntua li lub hnub uas twb qaij nroos puag tim npoo roob tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg xyoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Tab sis tej me tub me nyuam tseem hluas hluas es lawv twb tsis paub hais tias qhov twg yog qhov twg tsis yog. Lawv tau ua yuam kev loj li no lawm, los koj ua txiv es koj yeej meem mus coj kom tau ob tug me nyuam rov qab los, wb yuav qhuab yuav qhia kom nkawd ua neeg zoo, kom ua ntej thaum wb ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm, ob tug me nyuam yuav tsum ua kom tau neeg zoo nrog neeg ntiaj teb nyob kom tau, es tsis txhob pub kom nkawd tsim kev kub ntxhov tsim plaub tsim ntug li no ntxiv lawm. Vim leej twg txoj sia los leej twg yeej hlub thiab, tsis xav pub kom wb ob tug me nyuam ua yuam kev loj tshaj no ntxiv lawm. Thaum ob niam txiv twb sib tham tas li ntawd thiab nkawd twb yuav npaj los yog tus txiv twb yuav npaj tuaj mus, tiam sis hmo no los kuj ho lub ntuj tsaus, hnub no los kuj yog ib hnub uas tus yawg Txoov Nyiaj Tsu ho tsis tau npaj txhij thiab. Ces tag kis nws mam li lawv tub Ntxoov Kav qab thiab mus caum tub Ntxoov Kav no, rau qhov tub Ntxoov Kav yuav mus rau puag nraum ob peb lub zos Hmoob rau puag nraud xwb, ces li cas los kuj yuav mus nrhiav tau tub Ntxoov Kav rau puag nraud thiab. Nyob kiag rau hmo no xwb ces ob niam txiv nkawd kuj ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho, nkawd thiaj li nce chaw pw lawm. Txoov Nyiaj Tsu nkawd twb pw pw ntshe twb txog ntua li ib tag hmo dua los mus rau yav yuav sawv ntxov ntawd lawm, ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam txawm cia li tsis tsaug zog li lawm. Ua cas Txoov Nyiaj Tsu poj niam txawm hnov zoo li leej twg los muab lub qhov rooj diaj ib teg, ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam twb yuav tsa Txoov Nyiaj Tsu no. Tab sis nyob rau sab nraum zoov ces cua muaj ntsis loj thiab, nws kuj xav hais tias tej zaum cua loj qhov rooj co xwb. Nyob nyob ib pliag ua cas txawm cia li hnov zoo li muaj leej twg muab ib tug qws los nyom nrov nrhawj. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tsis yog li lauj, tej zaum yeej yog muaj neeg txhob txwm tuaj nyom wb lub qhov rooj lawm. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj li nthe nqho tias, Koj txiv, tsuag tsuag cia li sawv, zoo li muaj leej twg tuaj nyom wb lub qhov rooj. Txoov Nyiaj Tsu nkawd sawv kiag mus saib no, ub, lub qhov rooj twb ho muab nyom kiag los mus, ces cov nruab twb ho txav kiag lawm. Thiab tsis tas li ntawd, cov ntoo uas nyob ntawm lub qhov rooj ntawd yeej phib kiag lawm. Txoov Nyiaj Tsu thiab nws poj niam nkawd xav kiag hauv nruab siab hais tias tej zaum cov Nplog no tau tuaj them nyiaj rau wb, ces tej zaum tej tub sab tej neeg phem lawv paub hais tias wb muaj me ntsis nyiaj lawm, tej zaum yeej xav los nyiag wb cov nyiaj xwb. Cia tag kis tso wb muab wb cov nyiaj coj mus zais kom tas tso, Ces Txoov Nyiaj Tsu poj niam nkawd txawm muab qhov rooj pav ruaj ruaj khov khov rau, ces Txoov Nyiaj Tsu nkawd txawm pw lawm. Twb nyob los rau tag kis thaum lub ntuj kaj kaj heev lawm ces Txoov Nyiaj Tsu nkawd ua txuj mus rau puag nraum teb. Ces thaum nkawd mus txog rau puag nraum teb, nkawd thiaj li khawb tsuag tsuag ntawm ib tug ncej txag, thiaj li muab cov nyiaj coj mus faus muaj li 10 tawm choj nyiaj rau ntawd. Thaum muab faus tag lawm ces nkawd kuj rov qab muab tej av coj los npoog zoo zoo rau, kom tsis txhob pom qhov hais tias av tshiab yus khawb ntawd. Ces thaum Txoov Nyiaj Tsu thiab nws poj niam nkawd muab faus tag, nkawd thiaj li tau rov qab los rau puag tom zos. Thaum los txog xwb ces lub hnub twb tuaj puag saud lawm. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, koj nyob saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Lub sij hawm no tsis muaj kuv nrog koj nyob lawm, koj xyuam xim thiab ceev faj na. Tsis paub hais tias muaj dab tsi tshwm sim, tab sis kuv ntseeg hais tias koj yog ib tug poj niam xwb, txawm tej yeeb ncuab tej neeg phem lawv pom koj los lawv yuav tsum ua li cas rau koj. Es kuv mus nrhiav kom tau wb ob tug me nyuam, yuav coj kom tau nkawd rov qab los, yuav cob yuav qhia kom nkawd ua neeg zoo na. Thaum Txoov Nyiaj Tsu hais tas li ntawd xwb ces Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tau taug kev sia nws rab ntaj khuam nws lub hnab, ev nws pob khoom ces Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tawm hauv zos no mus lawm. Txoov Nyiaj Tsu twb mus mus ib pliag dhau rau tim roob, mus nto plaws lub roob sab tid ntsia ntsoov rau tim zos. Txoov Nyiaj Tsu kuj tig tuaj saib rau puag tim zos ib muag ces Txoov Nyiaj Tsu txawm cia li pib taug kev rov qab mus ntxiv lawm. Txoov Nyiaj Tsu twb mus mus ua ciav ib pliag ntshis ntev loo ces Txoov Nyiaj Tsu twb mus poob nthav puag nram ib tug nyuag dej loj tsum tsawv. Txoov Nyiaj Tsu twb mus ntxuav tsuag tsuag ib ce tag nrho, Txoov Nyiaj Tsu nyuam qhuav pib yuav sawv kev mus no. Ua cas thaum Txoov Nyiaj Tsu nyuam qhuav yuav pib sawv kev mus xwb, txawm sim pom ob tug hluas hu kiag nram Txoov Nyiaj Tsu nraub qaum tuaj hais tias, Yawg Txoov Nyiaj Tsu, tos tso, txhob rawm maj mus, wb muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tig kiag los saib no hu, ob tug hluas looj ntsej muag, yeej tsis pom nkawd lub ntsej muag tseeb kiag li. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tau hais rau ob tug hluas ntawd hais tias, Neb yog leej twg thiab neb hu kuv muaj lus dab tsi? Nkawd thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txoov Nyiaj Tsu, ua ntej koj yuav tawm ntawm thaj chaw no mus yuav tsis yooj yim li koj lub siab xav kiag li. Koj yeej paub hais tias peb xav tau dab tsi lawm. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li ntsia ntsia pab neeg no ces tej zaum yuav tsum yog pab neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab lawm. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tau hais rau lawv hais tias, Cov hluas laus, nyiaj txiag kuv tsis muaj na, kuv laus lawm kuv tsis txawj khwv, es thov nej tso kuv mus puas tau? Ob peb tug hluas ntawd thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Tsis tau, peb tsis ntshaw koj cov nyiaj. Txawm koj muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj los qhov no peb tsis quav ntsej thiab peb tsis ntshaw. Yam peb ntshaw tshaj plaws koj yeej paub zoo lawm hais tias yog dab tsi, koj yuav tsum muab los xwb. Yog koj tsis muab los ces koj txhob tu siab kiag li ntag. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau ob tug hluas, peb tug hluas no ntxiv hais tias, Ub, nej hais dab tsi kuv tsis nkag siab, es kuv ho muaj dab tsi nej ho xav tau? Nyiaj txiag kuv twb tsis muaj li, kuv tsuas tshuav me ntsis mov noj, tej khaub ncaws hnav xwb, es nej xav tau dab tsi tiag ces nej txawm cia li hais qhia kiag los mus. Yam twg kuv muab tau rau nej los kuv yeej yuav muab, ho yam twg kuv muab tsis tau rau nej thiab kuv tsis muaj los nej txhob tu siab xwb. Ob tug peb tug hluas ntawd thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Peb xav tau koj tus tooj dub xwb, koj tus lek laim nyob ntawm koj lub cev ko xwb. Koj cia li muab koj tus lek laim los ces koj khiav dhau, koj tsis muab koj tus lek laim los ces koj khiav tsis dhau thaj chaw no mus xwb. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau ob peb tug hluas no hais tias, Ub, nej yog leej twg, yog ua li cas nej thiaj li paub txog tej no thiab? Lawv thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Peb paub kawg, tam sim no tsis hais dab tsi ntau lawm. Yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob ces cia li muab los rau peb xwb. Yog koj tsis xav muaj txoj sia nyob, hnub no peb yuav xa koj mus dab teb ntag. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau cov hluas ntawd hais tias, Tau kawg, yog nej xav tau kuv tus tooj dub los yog tus lek laim no dhau lawm, ces leej twg xav tau ces nkag los xwb ntag. Kuv tus Txoov Nyiaj Tsu no yeej npaj tos nej txhua lub sij hawm lawm. Thaum ntawd ces lawv thiaj hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Peb yeej paub hais tias peb yuav kov tsis tau koj, vim koj tseem muaj tus lek laim ko los thaiv koj tus kheej lawm. Peb cov ntaj no txawm yuav ntse npaum li cas los ntshe yuav tsuav koj tsis to, txiav koj tsis tu li. Tab sis muaj ib tug neeg, yog koj xav cawm nws txoj sia ces koj cia li muab los xwb. Ua cas lawv cia li rub rhe pem los mus no ho yog Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam. Ces ub, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Nej ua dab tsi li no? Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam ces quaj tawg ntho thiab hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Koj txiv, koj tsis txhob muab koj tus tooj dub rau luag kiag li. Koj muab rau luag ces wb ob leeg kawg tuag xwb, yog koj tsis muab rau luag ces kuv tuag xwb puas chawj, koj mam li pauj kev ntsis siab rau kuv. Txoov Nyiaj Tsu ces kua muag ntws si lauj. Txoov Nyiaj Tsu txais ib ruam ces lawv suas ib teg. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam ces tsuas pom ntshav ces nrog ob peb tee rau hauv av lawm xwb. Txoov Nyiaj Tsu rhais ib ruam ces lawv suas ib teg ntxiv, ces ntshav mas ntws nrog tib tauj tib tauj rau hauv lawm xwb thiab. Txoov Nyiaj Tsu tsis pom qab ua li cas lauj. Txoov Nyiaj Tsu hais rau lawv tias, Ua cas nej yuav siab phem tag npaum, nej yuav ua tau li no? Nej yuav tua cas tsis tua kuv tus Txoov Nyiaj Tsu no xwb, es kuv poj niam twb tsis muaj kev cuam tshuam txog tej no, nej tseem cab kuv poj niam coj los ua li no thiab. Lawv thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Tam sim no ces koj tsuas muaj tib txoj hauv kev lawm xwb. Yog koj tseem xav kom koj poj niam muaj txoj sia nyob ces cia li muab koj tus tooj dub los tam sim no. Yog koj tsis xav kom koj poj niam muaj txoj sia nyob, ces koj poj niam coj dab tu tam sim no xwb. Seb koj xav kom koj poj niam ciaj los seb koj xav kom koj poj niam tuag xwb. Peb xav lawm hais tias koj yuav tsis siab phem txog rau qhov cia koj poj niam tuag. Txoov Nyiaj Tsu tsis pom qab ua li cas li lauj. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam ces quaj qaws thov Txoov Nyiaj Tsu tsis txhob muab qhov khoom ntawd rau lawv. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li rho kiag ntawm nws plab tsho tib chua ntiag txoj hlua tu nrho. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau lawv hais tias, Tau kawg, nej xav tau kuv qhov khoom, tab sis nej yuav tsum tseg kuv poj niam txoj sia na. Yog hais tias nej tsis tseg kuv poj niam txoj sia, nej txawm nyob rau qhov twg ces kuv dej kuv hav twg, kuv yuav tsum raws kom cuag thiab nrhiav kom tau nej xwb. Lawv thiaj txawm hais tias, Tau kawg, koj poj niam txoj sia peb mam li tseg los yeej tau kawg. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li muab nws qhov khoom cev kiag rau ib tug hluas los txais nkaus nqa hlo mus lawm. Lawv thiaj li tso kiag Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj li khiav tawg ntho los mus khawm nkaus Txoov Nyiaj Tsu ces nkawd ob niam txiv thiaj li sib qawg quaj. Tam sim ntawd xwb ces tawm plaws rau sab pem los mus ces ub, tib tug yawg Hmoob, tus ntawd ces txawm yog Tuam Ceeb Ntug ntag. Yawg hluas ntawd txawm cia li nqa kiag mus rau Tuam Ceeb Ntug. Tuam Ceeb Ntug thiaj li txais nkaus tus tooj dub ntawd. Tuam Ceeb Ntug thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej cia li muab tus nyuag ntsej muag Txoov Nyiaj Tsu no ntsais, vim tus Txoov Nyiaj Tsu no yuav cuam tshuam peb kev khwv noj khwv haus. Tus Txoov Nyiaj Tsu no yuav tsum tseg tsis tau nyob hauv lub ntiaj teb no kiag li. Thaum ntawd ces tus yawg Tuam Ceeb Ntug thiaj li nqa loo qhov khoom ntawd rov qab ploj ntais rau pem hav zoov lawm. Plaub tsib tug hluas thiaj li rho lawv cov ntaj ntse zuag plias los tuav ntawm tes. Lawv thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txoov Nyiaj Tsu, peb tau lees lus rau koj hais tias peb yuav tseg koj poj niam, tab sis peb tsis tau lees lus rau koj hais tias peb yuav tseg koj txoj sia. Hnub no koj txhob tu siab na. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li rho kiag tau nws rab ntaj tawm plaws los mus, plaub tsib rau tus hluas mas zam zis pem zam zis nrad. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, koj txav rau puag tod thiab khiav kom dim koj txoj sia na. Hnub no kuv yuav tsum muab cov nyuag ntsej neeg phem no rho siav kom tau tso. Ua ntej kuv yuav tuag, kuv yuav tsum txiav kom tau ib ob tug hluas ntawm lub taub hau kom tu tso. Thooj txij tam sim ntawd xwb, ya plaws ob tug hluas tod los mus, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li rho loo ntaj los mus thaiv nkaus teb tawm txim liab pes vog. Peb tug tod thiaj li ya plaws rho ntaj tsuav saud los mus ntxiv, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tib plhaw thaub qab ob peb ruam rau sab tod. Muaj ib tug thiaj li ya plaws rho loo nws lub nrig ntaus tib teb, Txoov Nyiaj Tsu thaub ncho muaj li ob peb ruam, ya loo plaub tsib leeg rho ntaj npuaj saud los mus, Txoov Nyiaj Tsu teb plhaw rau sab nram ntej xa av tawg txua. Khiav loo sab tod los mus thaiv nkaus tom Txoov Nyiaj Tsu nraub qaum tuaj, ya plaws tuaj mus tsuav tib ntaj, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li lem loo los mus thaiv nkaus. Cov thiaj li ya plaws tom no los mus tsaug tawm lawg nrig Txoov Nyiaj Tsu nraub qaum, xa ua nws Txoov Nyiaj Tsu pov rhees rau sab nram ntej. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li zuag loo nws lub nrig ntaus tib teb ib tug hluas pov rhees. Tab sis peb plaub tug hluas thiaj li rho ntaj tsuav saud los mus, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li rho ntaj nplawm ob peb teg los mus, xa ua nws Txoov Nyiaj Tsu rov rov toj tsa tawm hlo khwb rwg nroos rau sab tod. Hauv siab ntuag kiag ib kab, coj npab ntuag kiag ib kab, nraub qaum ntuag kiag ib kab lawm thiab. Ntshav nrog ob peb tees rau hauv av lawm ntag. Txoov Nyiaj Tsu thiaj rov qab sawv tsees txheev kiag tib zaj khawv koob ya plaws tuaj mus. Ob peb tug hluas kiv tus yees tod los mus teb dhau plaws ntawm Txoov Nyiaj Tsu ntawd rau nrad xwb. Txoov Nyiaj Tsu ib sab qhov tso no to ntshua ntshav ces txua ntsos los mus. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li txheev kiag tib zaj khawv koob ya plaws tuaj mus tua tib tag ib tug hlua pov rhees tib tag ib tug hlua ua nws zaus ntua, tib laig hauv los mus tag tus hlua ntawm sab ntsej muag feej hlo rau sab tod ua nws ntuag kiag tib kab. Ya plaws ob peb tug pem tuaj mus tsaug taw lawg nrig ua nws Txoov Nyiaj Tsu ya ib tis tuaj mus ntsaws tib tag ib lub pob ntoo qhuav nram qab kev tawg rhe. Ob peb tug hluas thiaj li ya plaws sab nraud los mus tsuav xa tib tag lub pob ntoo ntawm Txoov Nyiaj Tsu nyob ntawd xa ua nws ntsoog tag nrho rau puag nram ub. Txoov Nyiaj Tsu tib plhaw rau sab tod. Txoov Nyiaj Tsu saib zoj khiav loo ob tug sab tod los mus ob tug sab tom no los mus, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li lem loo nws rab ntaj teb laig tuaj mus rau ob tug sab tod, nkawd thaiv nkaus dhau plaws ob tug tom no ya plaws tuaj mus, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li kiv loo nws rab ntaj laim loo sab tom no no. Qeeb zog lawm ob tug ntawd tsuav xa ua nws Txoov Nyiaj Tsu tsa taw hlo rau rog toj rau sab nraud. Lawv thiaj li ya plaws mus txog ntua tsawv nkaus Txoov Nyiaj Tsu nqa loo tib ntsag hauv av laig nrig ua nws Txoov Nyiaj Tsu rau rog toj. Khwv rwg noom rau sab tod lawv cia li rho ntaj nkaug teb tsuas paub hais tias ntshav ces txhawv yawg ho tsuag lawm los mus lawv rho loo cov ntaj ces ntshav li ntshav xwb. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam los mus thaiv nkaus thiab thov lawv tas zog, quaj qaws thov lawv kom lawv tsis txhob tua Txoov Nyiaj Tsu. Thaum ntawd ces Txoov Nyiaj Tsu yeej tsis hnov lawv yeej sab dhau lawm, yeej raug ntaj nkaug ntshav ces ntws tas lawm. Lawv thiaj xav tias Txoov Nyiaj Tsu tuag lawm. Lawv thiaj hais rau Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam hais tias peb cog lus rau koj tus txiv hais tias peb yuav tsis tua koj, tab sis koj tus txiv, peb tsis tau cog lus hais tias peb yuav tsis tua nws na. Cov hluas muaj li plaub tsib tug ntawd ces lawv mam li taug kev mus dhau rau pem toj, ces lawv cia li mus ploj rau tom hav zoov ces cia li ploj tag li ntawd lawm xwb. Ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam xav zoj hais tias yuav coj Txoov Nyiaj Tsu rov qab mus nraum tsev, los qhov no nraud nce toj thiab, qhov no nraud tseem deb tshaj qhov no nraum lub zos Hmoob sab nraud lawm thiab. Tsis tas li ntawd lub zos Hmoob nraum wb zej wb zog los neeg tsis nyiam wb thiab ces tej zaum luag yuav tsis pab wb ces, cia kuv muab kuv tus txiv ev mus rau lub zos Hmoob sab nraud lauj. Ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj li muab Txoov Nyiaj Tsu ev ces nws kuj yog ib tug neeg loj thiab, thiaj li muab Txoov Nyiaj Tsu ev ces tsuas paub tias ntshav mas nraug tib taub tib taub tib taub tib taub raws kev los mus lawm xwb. Txoov Nyiaj Tsu ces tsuas paub ua pa suj soom suj soom, ua tej lub suab pa nrov qawg puag tom qab tuaj mus, ua pa yuav luag tsis yeej. Txoov Nyiaj Tsu ces siav yuav luag tu xwb. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam mas tsis paub hais kiag los mus mas yeej tsis nco sab li mas nce toj los muaj zog npaum nqis hav los ceev npaum, los mus siav tshuav rho plawv tshuav nres xwb los tsuav kom caw tau yus tus txiv xwb. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam yog quaj luag lawm raws kev los mus ces ho tom thawj muaj ib pab Hmoob nyob rau puag nraum lub zos sab nraud lawv ho tuaj yos hav zoov ces lawv ho tab tom yuav los mus tsev thiab. Pab Hmoob no mas lawv twb tua tau tsiaj, lawv yeej ev nqaij ib leeg ib nra hnyav hnyav lawm. Tab sis thaum lawv hnov ib tug poj niam mas quaj luag lawm rau pem roob nqis los mus, lawv txawm cia li nyob seb yog leej twg tus poj niam. Ua cas saib zoj ua cas pom tus poj niam ntawd ev ib tug txiv neej yawg mas ntshav li ntshav xwb, tus txiv neej yawg yeej tsis hnov li lawm. Lawv thiaj li tso tsuag tsuag lawv cov nra nqaij ces lawv thiaj li txiav tsuag tsuag tau ib tug ntoo, ob tug ntoo coj los sib pav tsuag tsuag ces muab kiag Txoov Nyiaj Tsu tso plhuav saud ces lawv thiaj li sib pab muab Txoov Nyiaj Tsu kwv los rau puag nram zos. Cov kwv tij Hmoob ntawd muaj zog kawg nkaus thiab, lawv tej nqaij ces lawv tsis nco qab yuav nqa li lawm ces lawv cia li muab Txoov Nyiaj Tsu sib pab kwv ces tib pliag ntshis xwb ces lawv txawm cia li kwv Txoov Nyiaj Tsu los txog ntua tim ntug zos ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam yeej quaj luag lawm los mus. Ho tom thawj hais tias Tub Ntxoov Kav tseem nyob rau hauv lub zos Hmoob no thiab na. Rau qhov Tub Ntxoov Kav los txog rau hauv lub zos Hmoob no ces lawv muaj ib tug tub mas, tus tub no mas yeej tiag tiag hluas nraug thiab yeej zoo nraug heev na. Nyob rau hauv lub zos no ces tus tub hluas Hmoob no ces yog tus zoo nraug tshaj plaws lawm. Ces muaj ib lub xyoo ntawd ces ntshe twb tau ib lub xyoo tom qab ntawd na, tus tub ntawd lawv tseem mus yos hluas nkauj ces txawm mus txog puag nram ib lub zos Pub Thawj. Ces lawv txawm mus pom ib tug ntxhais Pub Thawj yeej zoo nkauj heev thiab. Ces lawv pab kwv tij kwv npawg ntawd txawm mus tham tus ntxhais nkauj Pub Thawj ntawd. Tab sis tus hluas nkauj Pub Thawj ntawd nyiam nyiam tus tub hluas no. Yog li no tus tub hluas no kuj tsis nyiam tus hluas nkauj Pub Thawj ntawd thiab. Lawv txawm mus tham tham ces tus hluas nkauj Pub Thawj yeej paub lawv cov npe tag thiab paub lawv vaj lawv tsev tas lawm. Yog li no tom qab ntawd ces tus tub hluas no yeej tsis nyiam tus nkauj Pub Thawj ntawd ces tsis mus tham lawm. Tus tub hluas ntawd twb rov qab los txog tsev, rov qab los nyob tsev tau ib nyuag ntus rau tom qab, ces nws pheej tsis mus lawm. Ua ces nws txawm cia li pib kho kho siab kawg nkaus li. Ces tus tub hluas ntawd txawm cia li pib vwm na, cia li pib vwm ces cia li pib ua neeg puas hlwb. Nyob nyob qee thaum ces quaj, nyob nyob qee thaum ces luag, nyob nyob qee thaum ces cia li khiav mus ncig zej ncig zos quaj ncig zej ncig zos quaj qw quaj qw xwb. Ces lub sij hawm no lawv yeej saib mas lawv yeej saib pom hais tias tus tub hluas no mas yuav tsum yog raug ib tug neeg twg tso dab rau lawm. Ces lawv yeej saib lawv yeej xav lawm hais tias li cas los yuav tsum yog tus hluas nkauj pub thawj rau pem nrad lawm xwb. Tab sis vim lawv tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi, tsis tas li ntawd thaum lawv hais lus paj lus cua xwb los cov pub thawj nrad mas ua heev kawg nkaus rau lawv. Hais rau lawv hais tias lawv tsis muaj pov thawj tim khawv ces kom lawv nyob zoo zoo xwb, yog tsis li ntawd ces cov pub thawj tsis txaus siab, mas lawv tseem ua plaub ua ntug tuaj thiab no. Ces lub sij hawm thaum no lawv yeej ua tsis tau li cas, lawv tus tub no twb mob los tau ib lub xyoos lawm. Noj los yeej noj mov tsis tau, haus dej los yeej haus tsis nqis. Tus tub no ces vwm vwm npab npab kawg nkaus, xav quaj ces quaj, xav luag ces luag, khiav ncig zej ncig zos ces tsis paub hais li lauj. Muaj qee thaum ces hais lo lus txaj muag, yeej hle nws tej khaub ncaws khiav ncig zej ncig zos, ua rau neeg zej zog mas yeej ceeb thiab ntshai tag. Ces tus tub no yeej vwm ces lawv yeej muab pav nyob rau hauv tsev. Lawv yeej tsis pub tus tub no mus rau qhov twg li, tso quav tso zis los tso ntawd niam txiv mam nqa pov tseg xwb. Tus tub no yeej yog txom nyem kawg nkaus li no na. Ces thaum Tub Ntxoov Kav los txog ces Tub Ntxoov Kav kuj los saib tus tub no. Thaum Tub Ntxoov Kav los saib tsuag tsuag tag nrho, Tub Ntxoov Kav suav tsuag tsuag ntiv tes tag nrho los nchuav qe saib tag nrho thiab los suav caij suav nyoog saib, saib xyab tag nrho txhua tsav txhua yam ces Tub Ntxoov Kav paub kiag. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv saib tag lawm, nej tus me nyuam no mas yeej raug luag tso dab rau lawm na. Tus neeg no mas yog ib tug neeg txawj txuj heev li os. Kuv tsis tuaj yeem yuav rho tau nws cov khawv koob dab tawm hauv neb tus tub no lub cev na, tab sis txoj hauv kev yuav pab kom tau neb tus tub no, tam sim no yuav tsum tau mus ntsib kom tau tus pov thawj uas tso dab ntawd xwb. Txawm li cas los nej txhob nyuaj siab thiab, kuv mam li pab nej yeej yuav tsum tau xwb. Lawv thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Txiv hlob, yog li no ces thov koj pab peb. Peb tus tub no tsis tau muaj txiv txhaum dab tsi, tsis tsim nyog luag yuav ua phem tag npaum li no rau nws. Tub Ntxoov Kav thiaj li tau noog qhov tseeb tseeb los mus ces thiaj li paub txog ntawm tus hluas nkauj pub thawj ntawd, mas tus hluas nkauj pub thawj ntawd nws yeej tseem nyob rau nram zej nram zos thiab nws yeej ua ib tug nkauj laug nyob, yeej tsis kam mus yuav txiv li. Mas tus hluas nkauj pub thawj no lub hom phiaj mas tej zaum yuav tos kom txog hnub cov Hmoob no kho tsis tau tus tub hluas no lawm, ces thiaj li kom tus hluas nkauj pub thawj no tuaj kho. Yog kho tau ces kom yuav tus hluas nkauj pub thawj no ntag no na. Mas nws yeej npaj hais tias tsis ntev xwb, ntev kawg los tsuas li ib lub xyoos ob lub xyoos peb lub xyoos, cov Hmoob no yuav tsum tuaj tho txog kuv xwb. Ces tus hluas nkauj pub thawj yeej tsis kam yuav txiv li, yeej nyob tos kom txog hnub lawv kam tus tub hluas no tuaj kho rau nram lub zos pub thawj ces kho tau ces yuav tus ntxhais pub thawj no ntag no. Ces thaum Tub Ntxoov Kav los txog rau lub zos no ces Tub Ntxoov Kav kuj txawm los nrog lawv sib sab laj sib tham. Tub Ntxoov Kav kuj tso neeg kom lawv mus soj rau puag nram zos pub thawj seb puas muaj tus yawg pub thawj twg uas txawj txuj, muaj txuj ci khawv koob, rau qhov Tub Ntxoov Kav mus mas tsam tus neeg txawj ntawd yuav paub lawm. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li tsis tau mus, nws kuj tseem nyob rau hauv zos no. Ces ho tom thawj hais tias hnub no thaum ntuj yuav tsaus, ua cas txawm hnov quaj lawv lawv rau puag tim roob los. Ces lawv sib tw tawm tuaj xauj saib zoj hub muaj ib pab neeg mas kwv, ib tug neeg mas dhia ceev tsis ceev rau puag tid los xwb thiab. Tub Ntxoov Kav lawv thiaj li tawm tuaj saib ntsuag qees ces saib zoj ua cas ib tug poj niam khiav lawv qab, ho cov hluas thiab cov laus kwv tus txiv neej ntawd ua ntej ces ntshav mas liab pes vog nrog tib tauj tib tauj raws kev los mus. Tub Ntxoov Kav lawv mam li khiav tuaj txog ntua nrad saib zoj hub tus poj niam khiav tod yog Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam los sav. Tub Ntxoov Kav mas ua tib zoo saib saud no ua cas tus saud ces tseem yog Txoov Nyiaj Tsu. Raug ntaj tua ces sab li sab, ho raug ntaj nkaug ces tsuas paub hais tias xyov nqaij tawv ces twb tshab tas, siav ciaj siav tuag ces sib npaug zos lawm xwb. Ces Tub Ntxoov Kav mam li khiav mus txog ntua thiaj li hais kiag rau Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam hais tias, Ub, niam npawg, yog ua li cas muaj teeb meem dab tsi? Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam cia li khiav laj txhos caug ntua, hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, thov koj pab lauj tij laug lauj, yog koj tsis pab ces tsis tau. Kuv tus txiv lawv koj qab tuaj yuav tuaj pab koj mus tua cov yeeb ncuab cov neeg phem no, tab sis los txog rau puag nraum ncua kev rau puag nraud ces cia li muaj ib pab neeg, pab neeg ntawd ces cia li muab kuv tus txiv tua. Mas lawv tau muab kuv tus txiv tua sab kawg nkaus, tam sim no siav ciaj siav tuag sib npaug zos lawm, thov koj pab kuv tus txiv lauj. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam hais tias, Ub, npawg Txoov Nyiaj Tsu twb muaj khoom zoo ne, ua cas nws ho yuav sab tag npaum li no? Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam hais tias, Tim kuv xwb, yog kuv tuag lawm ces yeej tsis muaj tej teeb meem no kiag li. Twb yog lawv muab kuv quab yuam kom kuv tus txiv cia li muab qhov khoom ntawd rau lawv, ces kuv tus txiv thiaj li muab qhov khoom ntawd rau lawv lawm. Thaum kawg lawv tsis tseg kuv tus txiv txoj sia, lawv tseem tua kuv tus txiv thiab. Tub Ntxoov Kav mas saib ces ub, sab dhau lawm lauj. Tub Ntxoov Kav thiaj li thov kiag yim Hmoob uas Tub Ntxoov Kav los so muaj tus me nyuam mob mob hauv no hu ua ob niam txiv Faiv Tub no. Ob niam txiv Faiv Tub thiaj txawm hais tias, Tsis ua li cas, kav tsij los tso hauv tsev tso, muaj dab tsi mam li tham. Thiaj li muab kiag tus yawg Txoov Nyiaj Tsu coj los tso kiag rau hauv lub txaj qhuav rau hauv no ces Tub Ntxoov Kav thiaj li pib txheev nws cov khawv koob foob ntshav. Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev nws tej txuj ci khawv koob los mus kho Txoov Nyiaj Tsu. Thaum no ces Txoov Nyiaj Tsu yeej tsis hnov li lawm na. Txoov Nyiaj Tsu ces yeej pw qi muag nti lawm xwb. Tub Ntxoov Kav mas los mus xaws Txoov Nyiaj Tsu tej qhov nqaij to loj, txheev khawv koob los foob ntshav rau, los txuas tej leeg txuas tej nqaij ntawm no kom rov qab xab xeeb xab xaws dua. Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev khawv koob los mus nqus los mus rho tej ntshav tuag nyob rau hauv Txoov Nyiaj Tsu lub cev tawm kom tas. Thaum Tub Ntxoov Kav txheev khawv koob yam ntev loo thiab kho Txoov Nyiaj Tsu tau ib chim, ntshe ntuj twb yuav luag tsaus, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li paub hais tias Txoov Nyiaj Tsu ces tej zaum yuav dim lawm. Tab sis Txoov Nyiaj Tsu raug mob sab heev, lawv rho ntaj nkaug ib teg ntawm Txoov Nyiaj Tsu tav, ib teg ntawm Txoov Nyiaj Tsu ib sab xwb pwg ntawm no xwb, zoo hais tias tsis raug qhov tseem ceeb. Yog raug tej plab tej hnyuv tej siab tej ntsws ces Txoov Nyiaj Tsu yeej yuav tsis ciaj lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu poj niam hais tias, Ua siab loj na, tam sim no kuv twb txheev khawv koob thiab pab koj tus txiv yuav tsis muaj qhov txaus ntshai lawm thiab, tab sis yuav tau so li ob peb hnub saum ntej no es Txoov Nyiaj Tsu thiaj li rov qab nquag me ntsis na. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav kuj pab tau Txoov Nyiaj Tsu tsis tuag lawm thiab. Txoov Nyiaj Tsu poj niam ces quaj kawg nkaus thiab pe Tub Ntxoov Kav tas zog. Tub Ntxoov Kav thiaj li tau noog ces Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj txawm hais tias pab neeg no muaj tsib rau leej, cov looj ntsej muag xwb, tiam sis muaj ib tug mas yeej tsis looj ntsej muag li. Tus ntawd mas zoo li kuv twb yuav paub lawm, tab sis kuv yeej tsis paub zoo thiab. Tus neeg no mas zoo li kuv twb keev pom qhov twg dua los lawm thiab. Yog ib tug neeg loj siab zoo nraug ntxiag, hnub nyoog ib yam nkaus li koj los yog ib nyuag tsawg zog koj ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ua yog li no, pab neeg no tau khiav rau qhov twg lawm? Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj txawm hais tias pab neeg no ces cia li khiav rau hav zoov hav tsuag tag lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam hais tias, Peb tsis nco qab ceev faj lawm. Tej zaum pab neeg no yeej soj peb los tau ntau hnub no lawm, thiab lawv yeej paub zoo hais tias koj tus txiv muaj qhov khoom no, ces lawv yuav tsum txeeb kom tau qhov khoom no xwb. Tam sim no pab neeg no tau qhov khoom no lawm, yog ib qho uas kuv tseem nyuaj siab thiab txhawj xeeb kawg nkaus. Tsis paub hais tias xyov puas yuav kov tau pab neeg phem no lawm thiab. Tiam sis li cas los pab neeg phem no yuav tsum ntes kom tau lawv coj los teem txim tso, yog tsis li ntawd mas yeej tsis tag kiag li ntawd. Ces Tub Ntxoov Kav kho kho Txoov Nyiaj Tsu yeej yog kheev zog lawm. Ua cas hmo no lawv twb nyob nyob txog ntua li ib tag hmo dua, ua cas tus tub hluas ntawd txawm cia li mob mob hauv siab. Tus tub hluas ntawd txawm cia li quaj qw ces hu nws niam nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, mob kuv hauv siab dhau lawm. Thov neb pab kuv los neb tsis pab ces kuv kawg tuag lawm xwb. Ntxoov Kav lawv mam li sawv los mus ces saib ces tus hluas yeej pos rawv nws lub hauv siab xwb. Tus hluas ntawd mas lub npe hu ua Tub Luj Xeeb no. Tub Luj Xeeb yeej pos rawv nws lub hauv siab ho quaj qw hu nws niam thiab nws txiv tas zog xwb ces Tub Ntxoov Kav los saib zoj ntawm nws lub hauv siab ntawd, Tub Ntxoov Kav muab sab tes pos nkaus no rau hauv xwb ces ub, hnov kub lug chob npaum nkaus li cov koob uas tuaj mus chob yus tes ib teg ib teg ib teg tuaj rau yus ceeb nkaus ceeb nkaus ntawd ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, tam sim no tus neeg ntawd nws tau txheev cov khawv koob ua rau nej tus me tub no lawm tsuag tsuag. Yawg Faiv Tub, koj cia li muab ib qho av nplaum nplaum thiab tso ib co zis rau kuv tam sim no. Yawg Faiv Tub thiaj li muab kiag tau ib co av zuaj tsuag tsuag tso kiag tau ib co zis rau cov av ntawd los txog ntua Tub Ntxoov Kav muab nplaum nkaus rau hauv siab. Tib pliag xwb ces qhov khoom ntawd khiav yeev nto plaws saum tus hluas taub hau. Tus hluas ntawd thiaj li pom kiag nws lub taub hau tub Ntxoov Kav muab npuab kiag rau saud khiav yeeb rau hauv. Tub Ntxoov Kav muab npuab kiag xwb ces ua ib pliag ces ntshe tus dab khawv koob ntawd tsis nyiam ces nws thiaj li thim rov qab lawm. Tus hluas ntawd thiaj li pw tau thiab nyob tau ces tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau lawv tias ua li no na, tam sim no mas tus neeg phem no mas yeej txhob txwm ua 100 yam tsav tuaj lawm, mas yeej yuav ua li no kom neb tus tub no tsim txom, kom neb tus tub no noj tsis qab pw tsis tsaug, tsis tau nyob tsis tau noj kiag li ntag. Tam sim no mas cov dab khawv koob uas khi nyob rau hauv neb tus tub no mas kuv yeej paub zoo lawm hais tias nws tau khi neb tus tub no tej siab tej ntsws tas lawm, thiab nws tseem tau khi neb tus tub no tej qhov ncauj tib si lawm. Nws xav ua thaum twg tuaj ces nws ua rau neb tus tub tsis tau nyob tsis tau noj kiag li xwb. Cia peb nrhiav kom tau tus neeg phem no tso, mas thiaj yuav daws tau qhov teeb meem no. Es neb tsis txhob nyuaj siab thiab, txawm li cas los kuv ntseeg hais tias tus neeg phem no yuav tsis ua txog rau qhov kom neb tus tub no tag lub neej txoj sia, tab sis yuav ua kom neb tus tub no ntooj mob, tus mob no mus tag ib sim neej li ntag. Txawm li cas los kuv yuav nrhiav kom tau txoj hauv kev pab kom tau neb na. Ob niam txiv no kuj yog thov tub Ntxoov Kav tas zog kom tub Ntxoov Kav pab xwb. Ces twb nyob los rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd ces hais txog ntawm tus yawg Txoov Nyiaj Tsu ces nws kuj ib nyuag kheem zog lawm tab sis nws yeej tsis tau rua muag ntsia leej twg li. Tseem sawv sawv ntsej muag coj npab tes taw o tag. Tag kis no sawv ntxov kiag xwb ces txawm muaj ob tug hluas ncaj nraim los txog ntua, thiaj los hais rau tub Ntxoov Kav thiab tus yawg Faiv Tub lawv hais tias, Ub, txiv hlob Ntxoov Kav thiab txiv hlob Faiv Tub na, wb yeej mus soj tas rau puag nram zos, wb yeej mus noog cov pub thawj rau nrad, mas lawv tsuas hais tias muaj ib tug yawg pub thawj thiaj li txawj xwb no. Tab sis tus yawg pub thawj ntawd twb ho tsis nyob rau hauv zej hauv zos lawm thiab. Ntxim li tus yawg pub thawj ntawd mus pw rau puag pem teb lawm no. Wb kuj ho noog thiab pom thaj teb tag lawm, wb paub tias thaj teb nyob rau thaj tsam twg lawm. Vim cov pub thawj no hais tias tus pub thawj no mas nws yeej txawj khawv koob heev, thiab tsis tas li ntawd nws yeej tsis nyob rau hauv zos li. Tsawg tsawg hnub mas nws thiaj li los rau hauv zos xwb, nws yeej nyob rau puag pem teb nkaus xwb no. Tam sim no seb peb yuav ua li cas xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, yog li no ces zoo kawg nkaus li, tab tom zoo hwv tsam ntag. Cia peb mam li mus ntsib kiag tus yawg pub thawj no rau pem teb, peb mam li mus nrog nws noj ib pluag mov rau pem teb saib. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej npaj riam npaj phom thiab na, ob peb leeg nrog kuv mus thiab. Ob tug hluas neb cia li coj peb kev mus. Ob yawg hluas ntawd thiaj li npaj tsuag tsuag ces lawv npaj tau ob peb tug laus nqa riam nqa phom tib si, ces lawv thiaj li tau ncaj nraim mus rau puag nram lub zos pub thawj. Lub zos pub thawj mas nyob rau nram qab roob ntawd rau nram ntej qhov nyuag tiaj puag nrad xwb os. Tiam sis lawv cov teb mas lawv ho ua ntxees rov qab rau sab puag nram chaw tiaj lawm. Ces tub Ntxoov Kav lawv txawm cia li ncaj nraim mus rau puag nraum tus yawg pub thawj thaj teb, yuav mus ntsib tus yawg pub thawj rau puag nraud no ntag. Ces hnub no tub Ntxoov Kav lawv txawm mus txog rau puag nraum roob ntxeev luas yuav mus rau puag nraum tus yawg pub thawj thaj teb. Thaum no ces lub hnub twb ho qaij nroos lawm thiab. Thaum tub Ntxoov Kav lawv taug kev mus ze zog xwb, tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau lawv hais tias, Ua li no na, nej nyob rau ntawm no tos kuv tso, cia kuv mam li taug kev mus rau puag tom tus yawg pub thawj tod lub tsev, es cia kuv mus nrog nws tham. Yog hais tias tham sib to taub thiab sib haum, ces yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ho yog hais tias tham tsis sib to taub tsis sib nkag siab, thaum twg kuv nthe nqho ces nej cia li nqa phom los taw tus yawg pub thawj no xwb. Thaum tub Ntxoov Kav hais tas ces cov neeg no lawv thiaj li nyob rau ntawm no. Ho tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev mus rau puag tom tus yawg pub thawj thaj teb lawm. Thaum tus yawg pub thawj tseem nyob rau ntawm lub tsev teb, thiab ho tab tom muab nws rab riam coj los txiav txiav ob peb tug taws rau ntawm qhov rooj. Tus yawg pub thawj ntsia kiag rau tom ncauj ke rau tod no, ua ciav muaj ib tug yawg Hmoob txawm cia li taug kev puj pauv tod tuaj sia rau ib rab ntaj khuam ib lub hnab thiab. Ces tus yawg pub thawj twb xoob siab kiag lawm, xav zoj hais tias tus Hmoob no mas tej zaum yuav tsis tuaj zoo. Tus yawg pub thawj thiaj li nkag plaws rau hauv tsev ces ya plaws ob tug mov roos dub twb tuaj ua ntej lawm. Tos nco xwb ces tub Ntxoov Kav saib zoj nrov vwg sab tod tuaj ob tug mov roos dub luaj nkaus ntiv taw xoo, ya loo tuaj mus tub Ntxoov Kav teb plhaw npuaj tib taig ib tug pov rhees rau hauv av. Tub Ntxoov Kav sab tes xis zuag kiag tus ib tug los nyem tawg txawm lug. Tus poob nthav rau hauv av rov qab sawv tsees ya daj li tuaj mus nplawm tib taig tub Ntxoov Kav thaub nco. muaj li ob peb ruam rau sab tom ntej. Tub Ntxoov Kav tib npuaj Tub Ntxoov Kav hauv siab ua nws tus mov room ntawd ntsoog tag nrho. Tub Ntxoov Kav ntsia kiag tom lub qhov rooj, ua ciav lub qhov rooj cia li kaw nrov pag rau lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li mloog kiag xwb ces ua cas nyob kiag rau saum lub mos kaum tsev saud tawm plaws nrov vij voog xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia loo teb co, zoo li cov ntab cov muv ces ya vij voog vij voog saud tuaj mus. Tub Ntxoov Kav thiaj li saib los tsis tau, zuag loo Tub Ntxoov Kav lub nrig, tsa loo Tub Ntxoov Kav lub nrig cua laim tuaj mus xa taib ua nws cov ntab cov muv ntawd yaj tag nrho, poob zeeg ntsaws rau ub rau no lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev mus ze zog xwb, ua cas saib kiag ntawm lub qhov rooj txim plaws sab ntawd tuaj ya plaws tib tug nyuj ciab. Tub Ntxoov Kav saib ces tsis paub hais lub qhov muag cig liab ploog ya loo tuaj mus ti nkaus. Tub Ntxoov Kav thaub kiag muaj li peb dag, ntiv tib teb ya plaws tib lub qe hlau tuaj mus xa tawg txawg lug rau sab tod xwb. Thaum ntawd ces tus yawg Puab Thawj paub kiag hais tias tsis yooj yim, qhov yuav tua kom tau tus Hmoob no thiab. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav twb ho txav mus ze zog lawm, tos nco tib rab chais ya tawm txim liab vog ntawm lub qhov rooj ntawd tuaj mus. Tub Ntxoov Kav zam loo teb rau sab nram ntej ib lub pob ntoo qhuav tawg rhe, av mas tawg txawg lug. Tub Ntxoov Kav ntsia ces rab chais ntawd ces rhais nrees rau nram lub hauv paus ntoo nrad xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li zuag loo Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws ya plaws tuaj mus npuj tib teb tus yawg Puab Thawj lub qhov rooj uas yog lub qhov rooj kaw lub tsev teb ntawd ntsoog tag nrho ua nws dam ntsuag qees, vaj tsev caw qe txoog, cov vuas vov tsev saud ces poob ntsuag qees los mus ho hmoov kab zeeg ntsaws xwb ces tus yawg Puab Thawj tawm plaws tuaj ntag. Nqa loo ib rab phom tuaj mus taw Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj tus nyuag ntsej muag ntawm koj yab leej twg? Koj tseem muaj peev xwm tuaj ua ntxheb ua ntxhov, koj tseem muaj peev xwm tuaj rau pem kuv teb no thiab. Koj tuaj zoo los tuaj phem? Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau tus yawg Puab Thawj hais tias, Kuv tuaj zoo xwb, kuv tsis tau tuaj phem, tab sis koj ntag yog tus phem. Kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb, koj txawm siv siv koj cov dab khawv koob tuaj tua kuv lawm. Koj tus nyuag ntsej muag Puab Thawj ntawm koj ko, koj xav tua neeg kawg nkaus li yog? Tus yawg Puab Thawj thiaj li ntsia ntsia Tub Ntxoov Kav tag, tus yawg Puab Thawj thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj tuaj dab tsi? Ua cas koj tsis tuaj nram zej nram zos, koj yuav tuaj ntsib kuv, es koj yuav tuaj rau puag pem liaj pem teb no xwb, mas tej zaum koj yuav tsis yog tuaj zoo kiag li. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau tus yawg Puab Thawj hais tias, Tas li kuv saib mas ntxim koj yuav ntshai heev li. Tab sis kuv tuaj zaum no tsuas yog tuaj nrog koj sib tham xwb, tab sis xav tsis txog hais tias koj tseem siv koj tej txuj ci khawv koob no tuaj tua kuv thiab. Yog hais tias hnub no kuv tsis txawj dab tsi kiag li, ces ntshe kuv twb raug koj tua tuag lawm. Koj tus nyuag ntsej muag Puab Thawj ntawm koj ko, koj yog ib tug neeg siab phem lim hiam kawg nkaus. Tau ntau lub xyoo dhau los no, yeej tsis muaj leej twg kam los kov koj kiag li. Tab sis hnub no kuv tus Ntxoov Kav no yuav qhia rau koj paub hais tias heev tshaj koj tseem muaj thiab. Tus yawg Puab Thawj thiaj li npuaj teg tam sim ntawd hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj heev kawg li yog, koj tseem xav muaj peev xwm yuav tuaj txov kuv tus yawg Puab Thawj no thiab. Hnub no kuv mam qhia rau koj seb, seb heev yog heev li cas tiag. Tus yawg Puab Thawj zuag phom tod tuaj mus teb Tub Ntxoov Kav, xa ua nws Tub Ntxoov Kav tsa taw hlo, tawg nrov poog, tawm txim liab pem vog khaub ncaws ntuag zog pes zaws. Xa ua nws Tub Ntxoov Kav tsa taw hlo vau nrov toog rau sab nram ib lub hauv paus ntoo. Yawg Puab Thawj ces luag nrov li nrov thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Tuag tsis tuag, txoj me kev khav theeb xav tua kuv tus yawg Puab Thawj no, koj tseem ruam heev lawm, tsis muaj hnub koj yuav kov tau kuv kiag li. Tos nco xwb ua cas pom Tub Ntxoov Kav rov qab sawv vij voog vij voog los mus sawv ntseg ntsees plhws plhws hauv siab tag nrho. Lub tsho ntuag kiag tiam sis hauv siab yeej tsis to, nqaij tawv yeej tsis ntuag li. Ua rau tus yawg Puab Thawj ceeb tag nrho, Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Koj heev es heev li no xwb los? Koj xav hais tias koj tej qe tooj qe hlau no yuav kov tau kuv no? Hnub no kuv mam li qhia rau koj hais tias heev yog heev li cas. Tub Ntxoov Kav thiaj li zuag loo Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws teb laig tom no tuaj mus xwb ces hnov cig nplaim tib ntshua tod tuaj mus, tus yawg Puab Thawj saib tuaj cua ntxiag phooj, tus yawg Puab Thawj hauv siab xa ua nws, muab tus yawg Puab Thawj pus kiag tuaj mus ntsawm tib teb yawg Puab Thawj lub tsev deeg daws xa ua nws yawg Puab Thawj ntuav ntshav qhi, txhos caug ntua vau nrov toog rau hauv av tshuab plig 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 xwb. Ua cas tus yawg Pov Thawj ces hnya li hnya lawm xwb, pos rawv nws hauv siab thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj yog leej twg tiag? Ua cas koj yuav mus heev tas npaum li no li? Tus yawg Pov Thawj rov qab sawv tsees, Tub Ntxoov Kav twb ya plaws tuaj mus rau hauv caug tswm tib teg yawg Pov Thawj hauv siab xa ua nws. Yawg Pov Thawj dhau rhuv ntawm lub tsev ntawd rau sab hauv. Yawg Pov Thawj thiaj li teb npuag teg sab hauv tuaj mus xwb, xa ob lub quav ciab ya plaws tuaj mus, Tub Ntxoov Kav txais nkaus zuag ua nws tawg ncho pa lug, yawg Pov Thawj ya plaws sab hauv tuaj mus ncaws tib teg Tub Ntxoov Kav zam dhau plaws. Yawg Pov Thawj thiaj li tib laij nrig los mus Tub Ntxoov Kav zam dhau plaws sab tod. Yawg Pov Thawj rov qab ya plaws los mus rho nrig tswm tib teg Tub Ntxoov Kav ob sab tes, txais nkaus yawg Pov Thawj sab tes ntawd rub rhe los mus ncaws nrov phooj cov dab, lem loo Tub Ntxoov Kav lub nrig teb yawg Pov Thawj pob ntseg, tsa loo Tub Ntxoov Kav sab ko taw tsaug taw yawg Pov Thawj hauv siab tsa taw hlo rau sab tod. Tub Ntxoov Kav thiaj li ya plaws tom no los mus ncaws tib teg yawg Pov Thawj cov dab rau toj rau sab tod. Yawg Pov Thawj hnov ntshav ncauj ntshav ntswg ces ris sua xwb. Yawg Pov Thawj thiaj li sawv tsees, txheev kiag tib zaj khawv koob, rho kiag hauv yawg Pov Thawj lub hnab tau peb tug pob txha qaib ntse ntse kawg nkaus. Txheev tsuag tsuag khawv koob xwb, ua cas peb tug pob txha qaib ntawd cia li yaj ntshis. Tau Tub Ntxoov Kav hnov xwb nrov npij npawj npaum li ntseeb plev, tab sis yeej tsis hnov mob li, poob puag lug ntawm Tub Ntxoov Kav ko taw, peb tug pob txha qaib ntawd dam tag nrho xwb. Yawg Pov Thawj ntsia ntsia, Hub, tus Hmoob no heev dhau lawm lauj, kuv cov txuj kiag yeej siv tsis tau tus Hmoob no kiag li. Tus yawg Pov Thawj thiaj li saib zoj pem toj nram hav, yuav tau khiav xwb tsis khiav tsis tau li. Yawg Pov Thawj tig loo khiav xwb ces Tub Ntxoov Kav tib npuag teg tom no tuaj mus xwb teb yawg Pov Thawj nraub qaum ntshav tsuag lawm. Xa ua nws yawg Pov Thawj txhos caug ntua, Tub Ntxoov Kav tsawv nkaus yawg Pov Thawj lub tsho nraub qaum rub rhe tib fiav si ua nws ya sa lam poob nrov toog nrov nrov toj rau sab tom no, Tub Ntxoov Kav sab ko taw tsuj nkaus tus yawg Pov Thawj lub hauv siab. Tub Ntxoov Kav thiaj li rho Tub Ntxoov Kav rab ntaj tawm los mus, thiab hais rau tus yawg Pov Thawj hais tias, Kuv saib tag lawm kuv yeej paub zoo hais tias koj ces txawm yog tus tso dab los mus ua phem rau peb tus tub hluas Hmoob uas yog tus tub Luj Xeeb nyob rau puag pem zos Hmoob pem ntag. Tam sim no ces koj yuav tau thim koj cov dab khawv koob rov qab xwb. Yog koj tsis thim ces hnub no koj cov dab yuav tsum tu xwb, seb koj xub xaiv qhov ciaj los tuag. Yog koj tseem xav ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, ces koj cia li thim cov dab khawv koob no rov qab. Ho yog koj tsis xav ua neej nyob lawm, kuv rab ntaj yuav suam koj cov dab tam sim no ntag. Yawg Pov Thawj saib saib, Ub, tsis tau los, tus Hmoob no tej zaum nws yuav tsis hais dag li, tej zaum nws hais tiag nws yuav ua tiag xwb xwb li. Tus yawg Pov Thawj thiaj li thov lo lus hais tias, Thov lauj, thov lauj, kuv yeej tau tso dab rau nej tus tub no lawm tiag. Kuv yeej tau siv kuv tej txuj ci khawv koob mus khi nws siab nws ntsws lawm, mas yog li no nws thiaj li tau zoo li ntawd ntag. Tiam sis kuv txaus siab yuav thim txhua tsav txhua yam, thov nej tseg kuv txoj sia tso. Tab sis kuv cov dab khawv koob nyob rau puag nram tsev tas lawm. Tus dab khawv koob uas siv rau tus tub ntawd los kuv muab tso rau nram tsev lawm xwb. Nej nrog kuv mus rau puag nram tsev tso, muaj dab tsi los kuv mam li thim kom tag, kom nej tus tub hluas ntawd rov qab los nyob zoo li qub los. Thaum no ces Tub Ntxoov Kav cov neeg mam li tawm ntsuag qees rau sab pem los mus taw riam taw phom tuaj mus rau tus yawg Pov Thawj ua heev tsis heev yuav muab yawg Pov Thawj tua xwb ces yawg Pov Thawj thov lo lus thiab hais rau lawv hais tias, Nej txhob poob siab, kuv yuav thim kom tau xwb. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Yog li no ces koj coj peb mus rau nram zos kiag ntag, peb sawv daws mus kom pom kiag ntawm peb qhov muag ntag. Thaum ntawd yawg Pov Thawj thiaj li ua ntej hlo ces Tub Ntxoov Kav lawv thiaj li taw riam taw phom lawv qab ces lawv thiaj li sib caum sib caum sib caum mus txog ntua rau nram zos ces hnub poob thav lawm na. Thaum yawg Pov Thawj mus txog ntua rau nram zos ces yawg Pov Thawj cia li quaj luag lawm tam sim ntawd, hu cov Pov Thawj sawv daws tuaj tias, Tsuag tsuag lauj, nej cia li tuaj pab kuv lauj, pab Hmoob no yuav muab kuv tua tiag tiag li lauj. Yawg Pov Thawj thiaj li khiav dhau plaws xwb ces Tub Ntxoov Kav yuj ib txoj hlua ya plaws tuaj mus khi nkaus. Yawg Pov Thawj lub coj dab tib chua ntiag rov qab ya plaws rov qab poob nrov toog, Tub Ntxoov Kav tsuj tib teb yawg Pov Thawj hauv siab xa ua nws ntshav ntswg tawm plaws. Tub Ntxoov Kav saib cov Pov Thawj sib tw tuaj zos pes zaws, yawg Pov Thawj ntawd ces quaj luag lawm thiab thov lawv kom cia li pab xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau tus yawg Pov Thawj hauv hais tias, Yog kuv yog koj thiab kuv ntse txaus, mas kuv yuav tsis ua li koj. kuv yog txaus siab thim zoo zoo, es kuv thiaj li tsis muab nqaij xwb. Tab sis tas li peb ntsia los mus lawm, koj tus neeg no tej zaum tsis yog ib tug neeg zoo. Yog koj tseem tsis thim koj cov dab khawv koob ntawm no thiab, hnub no koj cov dab yuav tsum poob xwb. Cov pov thawj thiaj li tuaj ntsuag qees, thiaj li tuaj hais rau Tub Ntxoov Kav lawv hais tias nej cov Hmoob ko tawv tiag tiag yog. Nej cov Hmoob ko tseem muaj peb tus yawg pov thawj ko los mus tsuj nplaig yawm av ntuav ntshav qhi li no thiab, nej xav nrog peb ua tsov ua rog los? Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov pov thawj hais tias, Ub, peb tuaj zaum no tsuas yog tuaj zoo xwb, peb tsis xav tuaj nrog nej tsis plaub tsis ntug tsis kev kub ntxhov. Tab sis tus yawg pov thawj no tau tso dab tom peb ib tug hluas Hmoob tau ib lub xyoos ntau no lawm, noj tsis qab pw tsis tsaug, pw rawv saum lub lav lub txaj sawv tsis tau li lawm. Mas peb tsuas tuaj thov zoo zoo kom tus yawg pov thawj no cia li thim nws cov dab khawv koob xwb, tab sis nws tsis kam ne, peb thiaj li tau nqis tes. Thaum peb nqis tes lawm yuav tsum muaj nqaij ntuag ntshav nrog, yuav tsum muaj nqaij tu ntshav nchuav xwb. Peb hais zoo zoo lawm tus yawg pov thawj no tsis yuav ne. Cov pov thawj thiaj txawm hais tias, Nej cov nyuag ntsej muag Hmoob ko, ntshe nej xav tsis plaub tsis ntug, nej xav nrog peb ua tsov ua rog kawg nkaus li yom. Nej cov nyuag ntsej muag Hmoob tais caus ntawm nej ko, nej cia li tso peb tus yawg pov thawj laus no, yog tsis li ntawd ces nej pom xwb xwb li. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tau kawg, kuv xav saib seb nej cov pov thawj ntawm koj yuav ua li cas tuaj ntag. Peb plaub tsib tug tub hluas cia li khiav rho lawv cov qws khiav tuaj mus ces lawv tsib leeg tuaj ua ke. Tub Ntxoov Kav zuag loo, Tub Ntxoov Kav lub nrig cua laj tuaj mus teb tsib tug hluas ntawd. Tsa taw ntsuag qees ho cov qws tawg rhe xa ua nws lawv ntog vij voog tsa taw hlo rau sab nrad ncho pa lug. Cov pov thawj thiaj li ntsia ntsia, hu, tus Hmoob ntawd tib lub nrig ntaus tuaj mus. Tsib rau daj tom no xa peb tsib tug tub hluas pov thawj tsa taw ntshav ntswg ri sua rau sab nrad lawm xwb. Txhob kov tus Hmoob no ntshe yuav zoo dua pob. Tab sis muaj ib tug pov thawj mas yog ib tug neeg coj npab tes taw ntuv ntuv kawg nkaus, rho kiag nws rab riam thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj yuav heev npaum li cas? Kawg kuv rab riam no ploj tag rau hauv koj lub plab, ces koj kawg tuag xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov Hmoob no hais tias, Nej taw phom rau tus yawg pov thawj no tso, kuv mam li qhia kev cai rau tus nyuag ntsej muag hluas no seb. Lawv thiaj los mus taw phom thiab taw riam rau tus yawg pov thawj uas Tub Ntxoov Kav muab tsuj ntawd. Tub Ntxoov Kav thiaj los mus ze zus rau tom tus yawg tub hluas pov thawj uas coj npab tes taw ntuv ntuv thiab dub dub tawv, tib tug nyuag plaub hau ntev ntev ntawd hais tias, Koj heev kawg nkaus ces siv kom tas koj cov txuj na, yog tsis li ntawd ces koj txhob tu siab os. Tus yawg pov thawj ntawd dhia loo los mus nkaug tib teb Tub Ntxoov Kav zam plaws lawg nrig pob ntseg rov rov toj rau sab tod. Ya plaws rov qab los mus nkaug tib teb Tub Ntxoov Kav zam loo sab tom no lawg ncaws taw qab pob tsaig rov rov toj rau sab tod. Rov qab khiav loo los mus Tub Ntxoov Kav tib laig nrig tuaj ua nws tsa taw hlo lawm thiab. Thaum ntawd tus yawg pov thawj hnov ntshav ntswg ri sua lawm ntag. Tus yawg pov thawj rov qab sawv tsees khiav loo los mus Tub Ntxoov Kav teb plhaw los mus, ti nkaus tus yawg pov thawj nkaug tib teg los mus chwv npliag ntawm Tub Ntxoov Kav xub pwg rau sab tod. Tub Ntxoov Kav thiaj li tsawv nkaus rab riam nyom tib teg ua nws poob thav. Tub Ntxoov Kav txais nkaus muab rab riam ntawd los suam tus yawg pov thawj hauv siab tib teg dhau plaws. Tub Ntxoov Kav saib zoj tus yawg pov thawj tsa taw hlo, Tub Ntxoov Kav teb laig rab riam ya plaws tuaj mus ntsia ntsees ze ze ntawm tus yawg pov thawj ceg nchau ua rau tus yawg pov thawj ces hu, ntshai tsis ntshai. Zoo hais tias Tub Ntxoov Kav muab rab riam ntawd nkaug los mus hem tus yawg pov thawj xwb. Tus yawg pov thawj ntawd ntuav ntshav qhi thiab hauv siab ntshav ces sib laim. Tus yawg pov thawj ntawd ces dim zis hauv ris tag ho, ntshai tsis ntshai li los xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li saib tuaj mus rau cov pov thawj ces tus twg los tus ntsej muag ntshau tag, tus twg los tus tsis muaj peev xwm li. Thaum cov pov thawj paub hais tias li cas los yuav ua tsis tau li cas rau cov Hmoob no lawm, vim pab Hmoob no tsis yog ib pab dog dig, ua tiag ces tuag tiag xwb. Lawv thiaj li tau kom tus yawg pov thawj cia li thim khawv koob xwb. Txawm li cas los cov Hmoob no tsis yog ib co yooj yim yuav kov tau lawm. Tus yawg pov thawj laus ntawd tsis pom qab ua li cas ces tus yawg pov thawj laus thiaj li ua tiag coj lawv mus txog rau nram tsev. Nws thiaj li muab tau ib tug moj zeej quav nyab coj los mus txog, mas tus moj zeej quav nyab ntawd yeej yog ib tug moj zeej tub hluas hnav ib ce khaub ncaws Hmoob thiab ntag. Lawv thiaj li muab tus moj zeej ntawd los txog ces tus yawg pov thawj mas los mus txheev khawv koob tshuab thiab rho cov khawv koob hauv tus moj zeej no. Lub cev mam li rho tau tej daim txhais hlau, rho tau tej rab koob ntse ntse kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd tseem rho tau tej txog plaub hau muab khi rau hauv tus moj zeej hauv thiab ho tseem rho tau tej co khaub hlab liab khaub hlab ntsuab nyob rau hauv tawm los mus thiab. Thaum tus yawg puab thawj txheev khawv koob thiab rho tag nrho, tus yawg puab thawj thiaj li muab kiag tus mab zeej ntawd mus hlawv kiag rau ntawm tus nplaim taws cig nrov voog kub hnyiab tag nrho. Thaum ntawd ces tus hluas nyob rau puag pem tsev ces ntaug nphaws. Tus hluas ntawd ces txawm cia li hnov ntuav kiag tau ib qho ntshav tawm plaws los, yog ntuav cov ntshav phem uas raug yawg khawv koob no tsim txom rau hauv nws lub nruab nrog ces tawm los mus xwb. Tus hluas ntawd thiaj li hnov nws ib ce ntaug nphaws, rov qab hnov nws muaj zog, rov qab hnov qhov mob mob rau hauv nws nruab nrog ces txawm cia li ntaug kiag tam sim ntawd. Thaum tub Ntxoov Kav lawv paub tias daws tag nrho lawm, ces tub Ntxoov Kav thiaj li txhij kiag ob peb tug hluas, nej cia li ncaj nraim mus rau tom tus ntxhais pub thawj tod mus cab nws tuaj tam sim no seb. Ob peb tug hluas Hmoob ntawd yeej tsis ntshai cov pub thawj li lawm. Lawv thiaj li nqa riam nqa phom tib si thiab khiav tawg ntho mus txog ntua rau tom tus ntxhais pub thawj lub tsev. Lawv thiaj li mus ntes kiag tus ntxhais pub thawj, ua rau cov pub thawj tod mas quaj vij vwg ho cov poj niam me nyuam mas thov tas zog xwb. Ob peb tug hluas Hmoob no muab tus ntxhais ntawd ntes pav ntxeev tis qaib tuaj mus pov rhees rau ntawm tiaj ntawd, thiaj li cab tus yawg pub thawj los pov rhees rau ntawd thiab. Cov pub thawj thiaj li tuaj coob heev li. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov pub thawj hais tias, nej thiab peb ib txwm yog kwv yog tij nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw, tab sis xav tsis txog hais tias hnub no ob tug nyuag ntsej muag no tseem muaj kev lim hiam siab phem ntais ntuj saib tsis taus peb Hmoob, tseem tso dab khawv koob tuaj tom peb tus tub hluas Hmoob tau ib lub xyoos. Tav no ua rau peb tus hluas Hmoob noj tsis qab pw tsis tsaug, pw rawv saum lub lav lub txaj, nyob nrog txoj kev mob kev ntsaj xwb. Tam sim no seb nej yuav hais li cas xwb. Yog hais tias nej nrhiav tsis tau ib txoj cai los rau peb, nej muab tsis tau kev ncaj ncees rau peb, hnub no ces peb rho phom zuaj phom tuaj mus kom ob tug no lwb txawv txua xwb ntag. Cov pub thawj ces lawv kuj sib tw los thov los luas hais tias, thov lauj, peb tau ua txhaum lawm tiag, vim yog nkawd tsis paub, tsis pom deb pom dav xwb nkawd thiaj li tau ua li no lawm, los thov neb ho zam lub txim thiab. Peb yeej ua lawm ces peb yuav tau lav, es nej rov qab mus tsev na, nyiaj txiag raug li cas nej Hmoob xav tau los peb mam li sib sau tuaj pab rau nej. Es nej los kuj zam txoj kev dav pub rau peb thiab, cav tsis yog ntau ntau zaum ho nyuam qhuav ib zaug xwb, ces thov nej ho zam lub txim pub rau peb cov pub thawj thiab. Es yog hais tias tseem muaj lwm zaus thiab, nej txawm yuav tua yuav ntaus, nej txawm yuav ua li cas los peb yuav tsis hais ntxiv lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov pub thawj hais tias, nej nco ntsoov nej lus na, yog txij no lawm yav tod es nej tsis tseg, nej tseem yuav tuaj tsim kev kub ntxhov, tsim plaub tsim ntug rau peb thiab, ces tej zaum peb yuav tsis siab zoo li zaum no lawm os. Thaum Tub Ntxoov Kav hais tas li ntawd ces Tub Ntxoov Kav lawv cov neeg thiaj li tau rov qab rau pem zos Hmoob lawm. Thaum Tub Ntxoov Kav lawv rov qab mus txog rau pem zos Hmoob ces twb tsaus ntuj mus ib tag hmo lawm. Hmo no ces Tub Ntxoov Kav lawv kuj pw ib hmos, tag kis lub ntuj kaj xwb ces tus tub hluas ntawd twb sawv tau los mus zaum. Tiam sis nws tseem sab sab kawg nkaus, qaug qaug dag qaug zog. Niam thiab txiv kuj los mus rhaub tshuaj rau nws haus, los tua qaib, los ua zaub ua mov rau nws noj kom nws rov qab muaj zog. Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev Tub Ntxoov Kav tej txuj ci khawv koob, rov qab rho tej taug phem nyob rau hauv tus tub hluas no lub cev tawm. Tsis tas li ntawd los Tub Ntxoov Kav kuj txheev nws cov dej zag rau tus tub hluas no haus mus ntxuav tej yam phem no kom tag. Thaum ntawd los mus ces tus tub hluas txawm cia li zoo hlo, tsis hnov mob hnov ntsaj, tsis hnov mob rau hauv nws nruab siab nruab plawv, tsis hnov ua rau nws ntshai, tsis hnov ua rau nws quaj ntxiv li lawm. Tus tub hluas no thiaj li zoo hlo rov qab los mus, nws zoo siab heev li, thiaj li txhos caug ntua pe Tub Ntxoov Kav thiab ua Tub Ntxoov Kav tsaug. Thaum lub sij hawm no los ob niam txiv Txoov Nyiaj Tsu kuj ho kheev zog, yawg Txoov Nyiaj Tsu twb ho sawv tau los zaum thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Ob, npawg Ntxoov Kav lauj, cas txhua txhua zaum kuv rua kuv lub qhov muag es tsuas muaj koj pab kuv xwb. Koj pab caw kuv txoj sia ob zaug lawm, ua rau kuv tsis pom qab yuav ua koj tsaug li. Es txawm li cas los koj pab kuv lawm kuv yeej nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsig na. Es tsuas ua koj lo lus tsaug qhuav qhuav xwb los koj txhob tu siab rau kuv. Nyob mus lub qab nram ntsis koj tsis vam txog kuv los tseg, koj vam txog kuv, yam kuv pab tau los kuv yeej yuav pab kom tau raws li koj lub siab xav na. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txoov Nyiaj Tsu, pab neeg phem no koj puas pom lawv lub ntsej muag zoo? Txoov Nyiaj Tsu thiaj txawm hais tias, Pab neeg phem no kuv yeej paub hais tias yuav tsum yog tuam ceeb ntug lawv xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais tias, Koj hais tias tuam ceeb ntug los? Tuam Ceeb Ntug no tsis paub hais tias muaj tsawg leej xwb, tab sis kuv ho muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Tuam Ceeb Ntug thiab. Thaum no ces Txoov Nyiaj Tsu thiaj txawm hais tias, Npawg Ntxoov Kav, tej zaum koj yog ib tug neeg zoo. Tuam Ceeb Ntug no mas tej zaum kuj yuav muaj coob leej ntau tus thiab. Tej zaum tus koj paub ntawd yog ib tug neeg zoo xwb, tab sis tus Tuam Ceeb Ntug kuv paub no nws muaj txuj siab heev, thiab nws keev tuaj nrog kuv sib tawm tsam ib zaug dhau los lawm. Tsis tas li ntawd tus Tuam Ceeb Ntug no tau txeeb thiab nqa tau kuv qhov tooj dub mus lawm thiab. Mas kuv ntseeg hais tias tus Tuam Ceeb Ntug no yuav tsis yooj yim qhov yuav kov tau nws lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Zaum no yog cov neeg phem no tau koj qhov tooj dub no mus lawm, ntshe lawv tsuas yuav tsim kev kub ntxhov tsis plaub tsis ntug tshaj no thiab. Zaum no qhov yuav tua thiab yuav kov tau pab neeg phem no yuav tsis yooj yim li lub siab xav lawm. Tab sis cov neeg phem no lawv yeej yuav tsis tau zoo kiag li. Txawm li cas los kuv tus Ntxoov Kav no yuav rhuav tshem kom tau lawv xwb mas thiaj li tag. Ces tub Ntxoov Kav lawv kuj sib sib tham hnub no los txog ntua tav su lawm ces cov pub thawj lawv mam li tuaj ob peb leeg nrog rau tus ntxhais no thiab nws niam thiab nws txiv, nrog rau cov pub thawj cov kev txwj laus neeg sawv daws thiaj li tuaj txog. Ces tub Ntxoov Kav lawv mam li tuaj sib tham sib tham hnub no kuj sib haum thiab. Lawv tham tag cov pub thawj kuj txaus siab los mus kho li 10 choj nyiaj rau tus tub hluas no thiab. Ces cov pub thawj kuj tau tuaj tua ib tug nyuj ua tus tub hluas no plig thiab. Hnub no lawv kuj yog tau noj nqaij haus cawv, sawv daws kuj tau sib hlub rov qab los sib tuav tes ua kwv ua tij, sawv daws kuj rov qab los mus sib zam txim. Ces tau kiag hnub no ib hnub, lawv kuj ua tiav log, cov pub thawj kuj thiaj li tau rov qab mus vaj mus tsev tag lawm. Txij ntawd los mus ces tus tub hluas ntawd txawm cia li zoo hlo dhia rhawv rhis, rov qab los nrog niam thiab nrog txiv nyob, los khwv noj khwv haus, nyob thooj teb xwm chaw lawm thiab. Rov qab los nyob tsheej tsheej neeg thiab tsis ntsib kev mob kev ntsaj, kab mob kev nkeeg ntxiv lawm. Ces twb tau los mus rau ib hnub los mus rau hnub thib ob ntxiv rau tom qab ces tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txoov Nyiaj Tsu, nyob ib ob hnub saum ntej no xwb ces koj yeej zoo lawm, es koj coj koj poj niam neb thiab neb rov qab mus tsev na. Txoj hauv kev mus rau tom hauv ntej tsis yooj yim. Zaum no cov neeg phem no tau koj qhov khoom lawm thiab, txoj hauv kev yuav mus tua kom tau cov neeg no yuav tsis yog ib qho yooj yim lawm. Tsuas muaj kuv tus Ntxoov Kav no tib tug thiaj li yuav mus kov tau lawv lawm xwb. Es koj kav tsij rov qab mus tsev, coj koj poj niam neb mus nyob twj ywm xwb na, thiaj li yuav tsis muaj plaub muaj ntug tuaj raug rau neb. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum nrog koj mus thiab kuv yuav tsum mus nrhiav kom tau kuv tus tub, tsis pub kuv tus tub thiab kuv tus ntxhais tsis plaub tsis ntug tsis kev kub ntxhov ntxiv lawm, mas kuv yuav coj kom tau nkawd rov qab los txog vaj txog tsev, yuav los cob los qhia kom nkawd ua neeg zoo. Tej zaum kuv yuav nrog koj mus kom tau xwb. Txoov Nyiaj Tsu thiaj hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, tam sim no lub teb lub chaw lub zej lub zos nyob tsis thaj yeeb lawm, ces koj rov qab mus rau pem nraum koj zos na, koj mus nyob. Yog hais tias kuv mus es tsis pom kuv los lawm, ces koj pom poj dab yawg ntsuag los koj yeej meem tham yeej meem yuav mus. Ho yog hais tias kuv mus es muaj txoj hmoo kuv rov qab los los mam li rov qab tuaj ntsib koj, wb kev niam txiv tseem yuav nyob mus kom txog hnub ib pas nqus tsis tuaj na. Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Ua li ntawd koj txiv. Yog li no ces tub Ntxoov Kav thiaj li tau thov tus yawg Faiv Tub lawv ob peb leeg ho pab coj Txoov Nyiaj Tsu tus poj niam ho mus rau puag nraum lub zos sab nraud, rau qhov lub zos nraud kuj ze lawm xwb thiab. Ces tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd thiaj li npaj txhij lawm. Nkawd thiaj li ncaj nraim thiab taug kev nrawm nroos mus rau puag nraum ob lub zos Hmoob sab nraud, vim ob lub zos Hmoob nraud yog ob lub nyob ze rau cov tub sab los yog cov neeg phem no. Txawm li cas los cov neeg phem thiab cov tub sab no lawv yuav tsum nyob rau puag nraum ob lub zos Hmoob sab nraud xwb. Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd thiaj li taug kev nrawm nroos tawm hauv yawg Faiv Tub lawv lub zos hauv no, ncaj nraim mus rau puag nraud lawm thiab. Tom qab lub caij nyoog sij hawm thaum tub Ntxoov Kav kuj yog tau daws tej teeb meem nyob rau hauv lub zos no, tau pab tus tub uas vwm vwm thiab raug tus yawg Pub Thawj tso dab khawv koob rau ntawd kuj yog tau dim ntawm txoj kev uas raug tsim txom, raug cov Pub Thawj tso dab rau. Thaum kawg tus tub hluas no kuj zoo rov qab los lawm. Ho tub Ntxoov Kav kuj yog pab Txoov Nyiaj Tsu rov qab zoo los mus lawm thiab, ua rau Txoov Nyiaj Tsu kuj zoo siab kawg. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li yog nrog tub Ntxoov Kav mus nrhiav kom tau pab neeg phem no. Lub hom phiaj yog yuav rov qab mus nrhiav kom tau Txoov Nyiaj Tsu tus tub thiab tus ntxhais, es yuav coj nkawd los cob qhia kom ua ib tug neeg zoo, kom los ua ib tug neeg nyob thooj teb xwm chaw, tsis txhob ua ib tug neeg tub nkeeg, npaj qhov mus huab noj huab haus, npaj qhov yuav mus tua lwm leej lwm tus xwb. Ces Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd thiaj li tau npaj thiab tawm hauv lub zos no mus lawm. Tub Ntxoov Kav nkawd kuj tau thov cov neeg nyob rau hauv no kom ho coj Txoov Nyiaj Tsu poj niam rov qab mus rau pem nraum lawv qub zog lub zos sab nraud xwb. Yog li no Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd thiaj li tau sawv kev tawm hnub no mus. Nkawd twb tau taug kev txog puag tim ib lub roob, ua cas Txoov Nyiaj Tsu tseem quaj quaj kua muag ntws si. Tub Ntxoov Kav thiaj hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Ua li cas koj nyuaj siab qhov twg los yog tu siab qhov twg ua cas ho quaj? Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Npawg Ntxoov Kav, ua cas kuv txoj hmoo yuav phem tag npaum li no? Kuv poj niam wb tsis muaj tsawg tus me nyuam, tsuas yug tau ib tug tub no xwb, los ua cas kuv twb tsis muaj peev xwm yuav cob qhia kom nws ua neeg zoo. Ua cas nws tseem mus ua ib tug neeg phem tuag neeg npog nroj ntsuab mus huab noj huab haus zoo li no thiab, mas tu kuv siab kawg nkaus li, muab xav los mus lawm, xyov puas tsim nyog ib tug neeg zoo li kuv tus Txoov Nyiaj Tsu no ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li tau hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txhob tu siab, peb ua neeg nyob, peb ua niam ua txiv, peb los txhaum ua lawv niam lawv txiv ib zaug, peb tsuas muaj txoj cai tu kom lawv loj hlob mus tiav niam tiav txiv xwb. Peb tsuas tu lawv loj hlob cev nqaij daim tawv thiab lub cev xwb. Ho hais txog ntawm lawv lub siab lub ntsws, ces tus yuav coj li cas los yeej muaj, es yus ua niam ua txiv los yus yeej tsis muaj peev xwm yuav hais tau. Yog hais tias lawv ho txawj xav, es lawv xav ntawm lawv tus kheej xwb, ces tej zaum lawv kuj yuav ua neeg zoo thiab. Ho yog lawv tsis txawj xav thiab tsis mloog yus qhuab yus qhia lawm, lawv twb loj tiav niam tiav txiv, ces koj txawm yuav hais los lawv yeej ua li lawv zaj xwb. Lawv nyiam li cas, lawv coj li cas, ces lawv yeej yuav ua li ntawd. Es ua neeg nyob ces txawm koj yuav hais los luag tsis nyiam qhov koj hais, luag tsis yuav qhov koj hais, ces koj hais tag los yeej tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Ces puam chawj, tus zoo koj qhia tau yuav los mam li qhia, ho tus tsis zoo lawm koj hais luag tsis yuav lawm los txhob hais thiab. Cia lawv mam li qhia lawv, lwm hnub lawv mam li paub xwb. Lwm hnub lawv paub txog tej lus yus qhia no, ces mas tshav lawv ntuj nrig puag nram tej kwj ha lawm xwb. Es tsis ua li cas, txhob tu siab, qhov no yog qhov lawv xaiv lawm, nyaj lawv yuav tsis tu siab rau lawv tus kheej lawm thiab. Yus ua niam ua txiv ces yus twb ua kawg yus lub peev xwm, yus twb ua tag yus txoj hauj lwm uas yus yuav ua pub rau tej me tub me nyuam lawm. Qhov no lawm tod yog lawv tsis tsim txiaj thiab ces nyob ntawm lawv lawm xwb. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd txawm taug kev mus txog puag pem ib lub roob nuam yaj, mas lub roob no cov hav nroj tab tom txij nkaus duav na, ces ib co nplooj nplej nplooj nqeeb, nplooj nyom txij nkaus duav txoj kev mus kiag hauv nruab nrab, ob sab nplees tag nrho lub roob nuam yaj no mas cua loj loj kawg nkaus. Tub Ntxoov Kav nkawd taug kev mus txog rau pem ces Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau yawg Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Npawg Txoov Nyiaj Tsu, wb los kuj los deb lawm thiab sab lawm thiab ces wb so rau pem lub roob no nuam yaj ib pliag kom hws qhuav tso wb mam li mus. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd kuj los txog los zaum rau ntawm ob lub pob zeb sawv ntsia tuaj mus rau puag tim tej roob tej hav, mas pom huab niab xwb. Pom cov huab mas ya tuaj mus puv tej roob tej hav, kho siab zim cua tuaj laj ntxiag txias zias. Thaum Tub Ntxoov Kav nkawd tseem sawv sawv tau tib pliag xwb ua ciav pom tib tug yawg Hmoob cab ib tug txiv nees tuav rawv ntawm tes taug kev puag tom nkawd hauv ntej tod los. Tus Hmoob ntawd txawm cia li cab nws tus txiv nees mas yog ib tug txiv nees dub loj muaj zog heev luj laws xwb. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj los txog ntua rau tod, ces txawm nug Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias, Ub, ob tug npawg, neb yuav mus lawm qhov twg? Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li hais rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, Ub, wb yuav mus rau puag nraum ob peb lub zos Hmoob nraud xwb. Uas yog li no koj ho yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj, koj yuav mus lawm qhov twg thiab? Tus yawg Hmoob ntawd txawm teb ntua rau nkawd hais tias, Ub, kuv yuav tuaj mus ua lag ua luam rau puag nraum zos Hmoob nraud xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia tus txiv nees no, ua ciav tus txiv nees yeej muaj ob lub nra noj rau ntawm tus txiv nees thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Uas yog li no koj mus ua lag ua luam, es koj ho muag dab tsi xwb? Puas muaj tej yam wb xav yuav pab koj thiab? Tus yawg Hmoob ntawd thiaj txawm hais tias, Ub, kuv tsis muaj dab tsi muag thiab, ntaub xov los muag tag lawm, roj ntsev los muag tag lawm thiab. Tab sis tshuav kuv tej nyuag riam, nyuag hlau, nyuag txuas, nyuag taus, es tau coj mus siv xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Yog li no ces muab los wb saib seb puas muaj rab uas ntxim seb wb ho pab koj yuav. Tus Hmoob ntawd txawm tsis kam li, nws txawm hais rau Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias, Ub, Cov no ces kuv twb tsis coj mus muag lawm, kuv yuav coj mus siv lawm xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia ntsia tus Hmoob ntawd. Tus Hmoob ntawd thiaj txawm hais rau Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias, Yog li no ces nej kav tsij so ntawm no, kuv maj thiab ces kuv mus los. Tus yawg Hmoob ntawd txawm cia li cab nws tus txiv nees maj mam los mus dhau ntawm Tub Ntxoov Kav nkawd no. Tub Ntxoov Kav ua zoo ntsia rau saum ib lub pob tawb, ua cas lub pob tawb saud ces co li co, ua cas pom ib sab tes cia li tshwm plaws tuaj rau saum lub pob tawb saud. Tab sis lub pob tawb saud mas yeej kaw zoo zoo lawm, tshwm kiag ib tug ntiv tes tawm plaws tuaj xwb ces rov qab lauj kiag rov qab lawm ces Tub Ntxoov Kav thiaj li paub hais tias, Ub, tsis yog dab tsi, zoo li yog ntes neeg kaw rau saud ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj li nthe nqho hais tias, Ub, tus phooj ywg, tos tso, tos tso muaj lus nrog koj tham. Tus yawg Hmoob ntawd cab nws tus txiv nees nrawm nroos yeej tsis quav ntsej li lawm xwb. Tub Ntxoov Kav sawv tsees kiag xwb ces tus yawg Hmoob tib laig ya plaws tib rab chais tuaj mus. Tub Ntxoov Kav ntsia ces rab chais ya tus yees tuaj mus, Tub Ntxoov Kav ncaws tib rab chais ntawd ya plaws tuaj mus ntsia ntsees tim ib tsob ntoo qhuav. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li rub nws tus txiv nees lawm li li lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li ntaug tag los ya plaws pem no tuaj mus, rho loo Tub Ntxoov Kav ib lub qe hlau ntaus tib tus yawg Hmoob ntawd zam dhau plaws nrov phooj ib lub pob zeb sab nram ntej xa av tawg txuab. Tus yawg Hmoob tso plhuav tus txiv nees, tus txiv nees nres nroos. Tus yawg Hmoob ntawd tig loo rau sab nram ntej saib zoj. Tub Ntxoov Kav dhia pem los mus lawm, tus yawg Hmoob thiaj li zuag kiag tau peb lub pob zeb tib laig ya plaws ua ntej. Tus yawg Hmoob ntawd rov qab zuag kiag tau ib rab chais teb npuj ya plaws lawv qab tuaj mus. Tub Ntxoov Kav thiaj li npuaj ob lub pob zeb poob tag nrho, tiam sis rab chais teb Tub Ntxoov Kav hauv siab, xa ua nws tawm txim liab pes vog. Rab chais poob nthav ntawm Tub Ntxoov Kav ko taw. Tub Ntxoov Kav lub tsho ntuag kiag ib qho nrov rhej lawm ntag. Tus yawg Hmoob ntsia ntsia, tus yawg Hmoob twb xav hais tias Tub Ntxoov Kav hauv siab ntshe ploj ntais lawm. Ua cas Tub Ntxoov Kav tsuas sawv tib pob rau pem xwb thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau tus yawg Hmoob hais tias, Koj yog leej twg? Kuv hais zoo zoo rau koj xwb, yog ua li cas koj thiaj li xav siv dag siv zog rau kuv? Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Koj tsis txhob cuam tshuam txog kuv tej teeb meem puas tau, vim koj thiab kuv wb tsis tau muaj plaub muaj ntug, tsis tau muaj xaiv muaj lus, tsis tau muaj chawj muaj chim dua. Ua cas nyias tsis nrhiav nyias noj, koj yuav los cuam tshuam kuv txoj kev khwv noj khwv haus ua tus dab tsi? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Yog koj txoj kev khwv noj khwv haus no yog ib txoj kev ncaj ncees, tsis ua rau lwm leej lwm tus ntsib kev puas tsuaj, tsis ua rau lwm leej lwm tus ntsib kev txom nyem, kuv tus Ntxoov Kav no yeej yuav tsis cuam tshuam kiag li. Tab sis tas li kuv ntsia koj ob lub pob tawb saum ko yuav tsis yog ntim koj tej riam tej txuas tej hlau xwb. Kuv xav lawm hais tias koj ob lub pob tawb saum ko yuav tsum muaj tej yam dab tsi lawm xwb ntag. Yog koj tsis kam kuv saib ces kuv yeej yuav tsis tso koj mus thiab. Tus yawg Hmoob thiaj li rho kiag nws rab ntaj ntawm tus txiv nees los thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Yog li no, 90 los koj yuav saib kom tau kuv ob lub pob tawb khoom saud xwb. Kuv xav paub hais tias koj heev npaum li cas. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tau kawg. Tub Ntxoov Kav rho loo Tub Ntxoov Kav rab ntaj tawm plaws los mus, taw kiag tuaj mus rau tus yawg Hmoob tod. Tus yawg Hmoob thiaj li sa lam ya plaws tuaj mus txiav tib tag Tub Ntxoov Kav, pliab ntshis sab hauv dhau plaws rau sab tod. Tus yawg Hmoob tib ntag rau sab tom ntej no ua nws av tawg txuab. Tus yawg Hmoob tig loo rov qab khiav loo tuaj mus txiav tib tag Tub Ntxoov Kav tib plhaw rau sab nram ntej, tib xyob ntaj dhau plaws xwb tus yawg Hmoob nres nroos ntawd. Tub Ntxoov Kav thaub ncho ob ruam rau sab nrad txawb ntua. Tus yawg Hmoob twb tsis tau mus txog Tub Ntxoov Kav, ua cas tus yawg Hmoob txawm sim hnov ntub ntub ntawm hauv siab. Tus yawg Hmoob thiaj li xuas zoj, ua cas txawm sim hnov rhiab rhiab rau ntawm hauv siab tuaj lawm. Tus yawg Hmoob mam li hle kiag nws lub tsho saib no, hu, mag tib teg hniav ntaj rau ntawd ntev nkaus li ib dos ntshav mas ntws si los mus lawm xwb. Tus yawg Hmoob no thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Yog ua li cas tiag? Koj rab ntaj twb tsis tau los chwv kuv li los sav, ua cas kuv txawm siv to ntshua ntawm hauv siab no lawm? Puas yog hais tias kuv rov qab siv kuv rab ntaj no los hlais kuv los ua li cas? Thaum no ces tus yawg Hmoob no thiaj li chim siab heev, nws thiaj li sawv tsees thiab khiav loo rov qab mus txiav ob peb teg Tub Ntxoov Kav zam li zam xwb. Tus yawg Hmoob ntawd txiav ob peb teg mas qab kev qaum kev ua nws av mas tawg txawv luag, ho cov ntsis nroj ntsis nqeeb mas ya ntsuag qees. Tub Ntxoov Kav mam li tib xyob Tub Ntxoov Kav lub nrig tag, tus yawg Hmoob ntawd pov rhees tsa taw hlo do do toj rau sab tod. Pom Tub Ntxoov Kav ntaug taw los ya plaws tuaj mus phua rhe tib ntaj tas los mus xwb, xa ua nws tus yawg Hmoob no rov quav nris tsa taw hlo, khwb rwg nroos los dov toj rau sab tod xwb ces ub, ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua lawm lauj. Ua rau tus Hmoob no ntshai kiag Tub Ntxoov Kav lawm. Ces Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tib plhaw los mus txog ntua qhib kiag saum ob lub pob tawb saud no. Ib lub sab tod ces ntim ib tug me nyuam yaus, ntshe muaj thaj tsam li plaub tsib lub xyoos. Ob lub sab tom no ces nyuam qhuav ntim li ob tug muaj li ntawm peb lub xyoos ntau plaub lub xyoos ntawd xwb, ntim peb tug me nyuam rau saum no. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias pom lawm, yog peb tug me nyuam Hmoob ntag. Tub Ntxoov Kav rab ntaj thiaj li twb nkaus tus yawg Hmoob no lub caj dab, thiab hais rau tus yawg Hmoob no hais tias koj yog leej twg? Yog vim li cas koj thiaj li ntim cov me nyuam yaus no, puas yog koj mus tub sab tub nyiag qhov twg los? Tus yawg no thiaj txawm hais kiag rau Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias tsis yog, peb tug me nyuam ko yeej yog kuv peb tug. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias koj tsis txhob dag. Tus yawg no thiaj txawm hais tias yog kuv peb tug ntag. Twb yog kuv poj niam khiav lawm ces tshuav kuv peb tug me nyuam xwb, peb los ntuj deb kev ncua ntev, los txog rau puag nraud ces lawv los tsis tau lawm. Kuv thiaj li tau yuav tus txiv nees no thiab muab lawv ntim rau cov pob tawb no es lawv los mus xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias koj hais tias peb tug me nyuam no yog koj peb tug. Yog hais tias kuv tso peb tug me nyuam no tsis kam khiav los rau tom koj, es lawv ntshai koj thiab lawv tseem khiav thiab, koj yuav hais li cas? Thaum no ces ua rau tus yawg Hmoob no yeej tsis teb Tub Ntxoov Kav li lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais rau yawg Txoov Nyiaj Tsu hais tias koj muab peb tug me nyuam ko daws los seb. Txoov Nyiaj Tsu thiaj muab peb tug me nyuam daws los tso rau hauv no. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tau nug peb tug me nyuam Hmoob no hais tias tus tod puas yog nej txiv? Peb tug me nyuam no ces co co hau xwb. Ob tug yau tsis tau paub pes tsawg tiam sis tus loj muaj li tsib lub xyoos ntawd ces nws yeej paub paub lus lawm. Nws hais tias twb yog ua si txog rau puag tim ntug zos rau tid ces tus Hmoob no cia li muab nws ntes los lawm xwb. Ces nws yeej quaj li quaj ho ntshai li ntshai xwb. Ho ntawm ob tug muaj li peb lub xyoos ntawd ces nkawd los kuj paub tsum tsawv thiab. Thaum pom tus yawg Hmoob tod ces ob tug me nyuam no ces quaj qw ho khiav khwv khuav rau ub rau no nkaum rawv tom Txoov Nyiaj Tsu nraub qaum xwb ces Tub Ntxoov Kav paub kiag lawm. Tub Ntxoov Kav tsis hais dab tsi ntau li, ua tawv tawv rau tus Hmoob no kom cia li qhia xwb ces tus Hmoob no thiaj li qhia hais tias, Ob, kuv mas yog ib tug tub ntsuag, niam txiv tuag tag ntxov ntxov lawm, mas kuv yeej ua dag ua zog xwb. Tom qab no kuv mus nrog ib co Nplog nyob, ces cov Nplog no mas lawv yeej yog ib co zoo thiab. Tom qab no cov Nplog no thiaj li tau qhia txuj ci tes taw rau kuv, ces kuv kuj nrog lawv nyob nyob los rau tom qab kuv kuj tsis xav nrog cov Nplog no nyob. Kuv kuj khiav mus nyob rau puag pem zos Hmoob, ces kuv txawm pib mus pom cov Hmoob muaj qee leej qee tus niam txiv sib yuav tau ntev lawm tsis muaj me tub me nyuam li, ces lawv ntshaw me nyuam kawg nkaus li. Ces muaj ib xyoos ntawd ces kuv txawm mus ntsib ib tug niam txiv pub thawj, ces nkawd laus laus lawm, tab sis nkawd kuj tshuav ib tug tub thiab. Ob niam txiv pub thawj ntawd txom txom nyem ces thiaj li muab tus tub ntawd muag rau kuv, ces kuv kuj coj los muag rau pem zos Hmoob, kuj ho tau me ntsis nyiaj thiab. Los rau tom qab no ces kuv txawm cia li pib mus nyiag luag tej me nyuam coj mus muag deb deb rau tej zej tej zog uas luag yeej tsis muaj me tub me nyuam li, es luag xav xav tau me nyuam thiab luag ntshaw ntshaw ces kuv kuj coj los muag rau lawv, kuj ho tau me ntsis nyiaj thiab. Los rau tom qab no ces kuv thiaj li ua txoj hauj lwm no xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Koj tus nyuag ntsej muag tsiaj ntawm koj ko koj tsis yog neeg kiag li. Koj puas paub hais tias luag niam luag txiv hlub luag npaum li cas, koj cia li dua rhe luag ib nplooj siab no mus lawm. Hnub no ces kuv muab koj tua pov tseg tso. Tus yawg Hmoob no thiaj li thov thov ces thov los luas rau Tub Ntxoov Kav nkawd pe tas zog xwb, hais rau Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias, Neb tua kuv lawm ces kuv tuag lawm ces tej niam tej txiv uas cov me nyuam raug kuv muab nyiag mus no, lawv yuav tsis pom qab mus coj lawv tej me tub me nyuam li lawm. Yog li no thov neb tseg kuv txoj sia tso lauj, txhob mas tua kuv. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tau kawg, yog li no koj nrog wb mus tso, muaj dab tsi los peb mam li tham na. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li muab tus yawg no pav ntxeev tis qaib khi ko taw khi tes tib si, thiaj li coj peb tug me nyuam no lawv rov qab mus, ces thiaj li mus txog puag nraum lub zos thib ib rau nraud ces haj tseem hnov lawv sib sab laj sib tham ntsuag qees hais tias lawv tus tub pawv lawm no xwb, ces ua cas pom Tub Ntxoov Kav lawv los ho coj tau tus tub ntawd los thiab. Tub Ntxoov Kav nkawd ho muab yawg Hmoob ntawd pav, mas yawg Hmoob ntawd twb ho kheev tuaj so hauv lawv lub zos no ib hmos lawm thiab os, thiaj li ntes tau peb tug me nyuam no na. Ces mam li noog mus noog los ces yog tus yawg Hmoob no yog tus ntes peb tug me nyuam no nyob tib lub zos hauv no xwb, ces lawv thiaj li muab yawg Hmoob no pav tib si ces lawv thiaj li ua tawv tawv, ces tus Hmoob no thiaj li qhia hais tias nyob rau puag sab hnub poob li ob hnub ke ntawd mas kuv tau ntes tau ib ob tug me nyuam coj mus muag rau lub zos nraud lawm thiab. Ho nyob rau puag sab hnub poob mus rau yav qab teb me ntsis ntawd ces kuv kuj ntes tau muaj li ib ob tug mus muag rau sab ntawd lawm thiab. Ces Tub Ntxoov Kav thiab cov Hmoob hauv no sib sab laj, Ib ob lub zos hauv no lawv thiaj li tuaj sib tham ces tub Ntxoov Kav thiaj li npaj tau ib pab neeg nqa riam nqa phom thiab kom lawv mus kom muaj coob tsawv es coj tus yawg Hmoob rov qab mus qhia seb nws ho nyiag rau qhov twg los thiab nws ho coj mus muag rau qhov twg lawm. Ces cov Hmoob thiaj li tau sib thooj siab koom ntsws sib pab ua txoj hauj lwm no. Kuj muaj ob peb tug ces thiaj li tau coj tus tub sab los yog tus neeg phem no lawv mus rau puag nraum cov zej zog uas nws tau nyiag cov me nyuam mus muag rau nraud lawm. Ces mam li coj lawv rov qab mus nrhiav cov me nyuam no rov qab xa los rau lawv niam lawv txiv uas nyob rau tej lub zej lub zos uas nws mus nyiag txog ntawd. Ho tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd kuj yuav rov qab mus nrhiav pab neeg phem uas yog pab neeg huab noj huab haum no. Ces twb tau los rau hnub no kiag xwb ntuj tsaus, tub Ntxoov Kav nkawd kuj los so rau hauv lub zos Hmoob no. Cov Hmoob no kuj zoo siab kawg nkaus qhov tub Ntxoov Kav tau coj tau peb tus me nyuam no rov qab los, mas ua rau lawv zoo siab tsis txawj tag. Ces hmo no tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd txawm los so rau hauv lub zos Hmoob no, los pw rau hauv ib yim Hmoob. Hmo no twb pw pw ntshe txog ib tag hmo lawm, tub Ntxoov Kav tseem tsis tsaug zog, nws thiaj li tawm rau sab nraum zoov. Tub Ntxoov Kav tib plhaw mus txawb ntua puag saum ib lub qau tsev, tub Ntxoov Kav mus zaum nyob rau saud. Hmo no kuj yog ib hmo uas lub hli no nrab kawg nkaus li thiab. Ces thaum tub Ntxoov Kav nyuam qhuav nce kiag saud nyob tib pliag ntsiag zoj lawm xwb no na, ua cas tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev no txawm cia li qhib kiag lub qhov rooj tawm plaws tuaj. Tab sis nws tsis pom tub Ntxoov Kav os. Ces tus yawg Hmoob no mas nws lub npe hu ua yawg Tooj Ntxhoo no, hnub nyoog tib yam nkaus li tub Ntxoov Kav lawm thiab. Ua cas pom yawg Tooj Ntxhoo tau taub kev mus ntawd rau nram ntej, mus ploj zus ploj zus rau puag nram ub lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav hauv nruab siab hais tias, tus kwv tij no nws mus dab tsi tiag ne? Ua cas hmo no twb lig heev lawm? Yog hais tias nws mus tso zis los yog mus plob sab xwb, mas ntxim nws yuav tso rau ntawm ib cheeb tsam ze ntawm nws tsev no xwb na. Tab sis ua cas cia li mus zus mus zus rau puag nram ub li lawm. Cia kuv sim soj mus saib seb. Ntxoov Kav cia li tib plhaw txawb ntua lub tsev sab tid, ntsia ntsia nyob kiag rau qhov siab siab ntsia ntsia tuaj mus ua ciav pom nws mus ze zus ze zus ze zus dhau plaws rau puag nram ntej. Ces tub Ntxoov Kav twb dhia mus nyob ze ze mloog lawm. Ua cas tus Hmoob ntawd thiaj mus txog ntua ces twb muaj peb plaub tug hluas Hmoob, lawv nyob rau nrad tos tus yawg Hmoob ntawd lawm. Pom tus yawg Hmoob Tooj Ntxhoo ntawd mus txog ntua thiaj li hais kiag rau cov hluas ntawd hais tias, Ub, cov hluas na, ob tug neeg uas nej xav tau tam sim no pw rawv hauv kuv tsev lawm ntag. Tam sim no nkawd tsaug tsaug zog ua qaj quag nyos yeej tsis hnov li lawm. Yog nej yuav tua ces tua tam sim no lauj, ib pliag saum ntej no ntuj kaj thiab, ces ob tug neeg no ho yuav hnov lawm, nej yuav tua tsis tau na. Tam sim no ces kuv twb qhib qhov rooj cia tib si lawm, nej cia li ncaj nraim mus txog ntua ces hlais tsuag tsuag nkawd, nej cia li muab nkawd coj khiav tawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces tub Ntxoov Kav yeej hnov zoo zoo li ntawd, mas cov hluas ntawd lawv muaj plaub leeg na, ntsia mas ntxim yog plaub tug tub hluas xwb. Ces tub Ntxoov Kav twb tso tuam ya ntws rhia ceev tsis ceev rov qab los txog ntua rau pem tsev no. Tub Ntxoov Kav thiaj los mus tsa tsuag tsuag yawg Txoov Nyiaj Tsu thiab hais rau Txoov Nyiaj Tsu tias, Tsuag tsuag tsis tau, tam sim no lawv yuav npaj tua wb lawm. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau tub Ntxoov Kav tias, Ua li cas? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tus txiv tsev Tooj Ntxhoo nyob rau hauv lub tsev no koom tes no cov neeg phem no, thiab hmo no lawv tab tom yuav tua wb ntag. Tsuag tsuag wb cia li khiav nkaum qab txag tam sim no. Nkawd thiaj li muab kiag nkawd ob lub tsho tshaj sab loj qhwv kiag rau ob daim pas ces zoo li nkawd pw rau ntawd ces tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li nqis kiag pw kiag rau qab txag. Nkawd nyuam qhuav nqis txog ntua qab txag pw kiag rau hauv mloog xwb, tub Ntxoov Kav lawv ntsia kiag ntawm qhov rooj xwb ces los plaub tug ua ntej hlo ho tus txiv tsev ntawd lawv qab. Plaub tug ntawd mas lawv yeej rho lawv plaub rab ntaj tuav ntawm tes tib si lawm. Hmo no yog ib hmo lub hli nra nra, tub Ntxoov Kav nkawd ntsia ces yeej pom plaub tug tub hluas looj ntsej muag tib si. Pom lawv rho lawv plaub rab ntaj los mus ze zus ze zus, ob tug tuaj tus sab tim, ob tug tuaj tus sab tim no. Thooj txhij ces lawv cia li txiav tib teg ua nws tu nrho xwb. Tiam sis thaum lawv txiav tu nrho ua nws txaj tawg plo ho ua nws nrov nqag to xwb ces ua rau lawv zoo siab xav tias ntshe ob lub taub hau tu tag nrho lawm no, tab sis ua cas tsis pom ntshav li. Tos nco xwb ces teb txaj sab hauv tawg tag nrho ya plaws sab hauv tuaj mus tua tib teg ob tug hluas nkauj nris tid lawg tawm ob tug pov rhees. Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd ya plaws tuaj mus nrog plaub tug hluas no sib tua tos nco xwb ces plaub tug tub hluas no twb maj tsis yeej, tub Ntxoov Kav twb tshwm ob nrig, ib tug ntsawm nkaus ntawm phab ntsa, tub Ntxoov Kav tsawv nkaus tau ib tug tib ntsawg rau av lawg nrig pov rhees rau sab tom ntej. Ua ciav muaj li ib tug thiaj li khiav loo tub Ntxoov Kav, zuag loo tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws teb nraub qaum ua nws pov rhees tsa taw hlo rau sab tod, nti nti rau tod lawm xwb. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li tua tib teg ib tug ua nws ntshav mas txhuav ntsos rau qhov ntawd ces plaub tug ntawd lawv raug Tub Ntxoov Kav nkawd muab ntaus ntog tag nrho rau ntawd, tiam sis muaj ib tug thiaj li sawv tsees tib leeg ntaj los mus. Tub Ntxoov Kav thiaj li zam rau plaws, Tub Ntxoov Kav tsawv nkaus coj dab nqa loo ntsaws tib teg hauv av leeg nrig pob ntseg ua nws pov rhees. Tub Ntxoov Kav thiaj li tsawv nkaus tau ib tug laug kiag hauv tsev los mus tib ntsawg rau ntawm av, ua nws da da luj luas rau qhov ntawd lawm xwb. Plaub tug tub hluas no ces Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd muab ncaws thiab muab ntaus ua nws ntshav ncauj ntshav ntswg ri sua ntshav liab pes vog rau ntawm no. Nyob kiag rau sab nraum zoov no, deb kiag ntawm qhov rooj li peb plaub dag ces ua nws nti luj luas. Tub Ntxoov Kav nkawd tab tom yuav los mus muab plaub tug tub hluas no cov ntaub dub uas qhwv ntsej muag ntawd qhib tawm seb yog leej twg no. Tos nco cig nplaim tib ntshua liab ploog tuaj mus, Tub Ntxoov Kav saib zoj tsis tau, tos nco teb Tub Ntxoov Kav pov rhees tsa taw hlo, ya loo ib tug sab saud los mus txiav tib teb Txoov Nyiaj Tsu ib sab npab, ntuag kiag ib qho pov rhees lawg taw Txoov Nyiaj Tsu pov rhees. Tub Ntxoov Kav sawv tsees zuag loo Tub Ntxoov Kav lub nrig xwb, ib lub nrig txawm siv ya plaws tod los mus teb Tub Ntxoov Kav ya nrov fwj tuaj mus ntsaws nrov poog rau ntawm ib sab phab ntsa tsev ntawd ua nrov nqaj to. Ua cas Tub Ntxoov Kav saib zoj xwb ya plaws rau sab tod los mus peb rab chais, Tub Ntxoov Kav thiaj li zam dhau plaws. Tub Ntxoov Kav tab tom yuav khiav los mus nrog cov neeg ntawd sib ntaus sib tua no, Tub Ntxoov Kav pom muaj li xya yim leej ntiag. Ua cas ib rab chais cia li ya plaws tuaj mus rau tom Txoov Nyiaj Tsu, ces Tub Ntxoov Kav rho loo nws rab ntaj txiav tib teb rab chais ntawd ua nws ntsia ntsees rau hauv av tawg ncho paj lug. Ces pab neeg tod thiaj li zuag loo ib teg hmoov dab tsi dawb paug ntaus ua nws ncho paj lug tuaj mus npaum nkaus pos huab niab rau qhov ntawd. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li rho loo nws rab ntaj khiav loo mus rau tod no ua cas mus txog pab neeg ntawd ces twb ploj tag twb tsis pom qhov twg li lawm. Thaum lub sij hawm no ces Tub Ntxoov Kav thiaj los mus tsa Txoov Nyiaj Tsu sawv. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, pab neeg no lawv txuj siab kawg nkaus thiab lawv coob kawg li. Tshuav me me ces wb twb ntes tau pab neeg no ces wb twb paub hais tias lawv nyob qhov twg lawm. Tab sis xav tsis txog hais tias pab neeg no yuav muaj cov muaj txuj tag npaum li no. Tos lawv tsis ntshai leej twg kiag li los lawv cov txuj siab kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm ntawd ces Tub Ntxoov Kav nkawd paub hais tias tus yawg Tooj Ntxhoo nyob rau hauv lub tsev no ntxeev siab lawm. Thaum no ces Tooj Ntxhoo twb khiav mus pw mus nkaum zoo zoo lawm na. Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li saib saib pab neeg no mus ploj tag tsis pom nyob rau qhov twg li lawm ces Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li nkag rov qab los rau hauv tsev. Tooj Ntxhoo thiab nws poj niam nkawd mas ua txuj pw mas qaj qaug nyos ua txuj tsis hnov li ntag, tab sis phab ntsa tsev mas twb puas tas qhov rooj twb dawg tag. Thaum no ces Txoov Nyiaj Tsu txawm hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Npawg Ntxoov Kav, yog zoo li no lawm wb yuav ua li cas? Tus yawg Tooj Ntxhoo no wb paub tias ntxeev siab rau wb lawm, wb yuav ua li cas? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Hmo no lig heev lawm, cia tag kis ntuj kaj tso, muaj dab tsi wb mam ua tib zoo nrog yawg Tooj Ntxhoo sib tham. Ces hmo no kuj yog mus rau ib hmo tag kis lub ntuj kaj kiag ntawd ces Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd mam ua tib zoo los mus noog yawg Tooj Ntxhoo. Nkawd kuj ua tib zoo hais zoo zoo rau yawg Tooj Ntxhoo xwb. Yawg Tooj Ntxhoo yeej tsis lees li ntag, yawg Tooj Ntxhoo thiaj li hais rau nkawd tias, Ua cas neb ob tug ntawm ko, neb siab yuav phem tag npaum li ko? Tsis tau muaj ib tug neeg twg siab phem npaum li neb. Neb los pw hauv kuv vaj kuv tsev na, neb tsam los iab los liam kuv hais tias kuv koom tes rau cov neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab huab no huab haum no thiab. Ua cas neb ob tug ntawm ko yuav tsis pom kuv tus txiaj tus ntsig, es neb yuav hais tej lus ko? Ua cas neb yuav saib tsis taus kuv kiag li? Tooj Ntxhoo tus poj niam thiaj li npau taws vog, nqa tau ib rab txuas thiab ntag, yoj vawv viag rau Tub Ntxoov Kav nkawd xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj hais rau Tooj Ntxhoo hais tias, Wb hais zoo zoo rau koj xwb, ua cas koj yuav ua heev tag npaum li ko? Yog hais tias nag hmo wb txhob paub ua ntej, wb ob lub caj dab kawg tu tag lawm xwb. Koj puas paub hais tias qhov no yog txoj kev tuag xwb? Koj yuav tsum qhia seb pab neeg phem no nyob rau qhov twg thiab koj thiab pab neeg phem no nej sib cuam tshuam dab tsi. Yog koj tsis qhia ces hnub no koj txhob tu siab xwb. Yawg Tooj Ntxhoo thiaj li chim siab heev ces Tooj Ntxhoo npuaj teg ntaug taw ncho pa lug ntag. Thaum no ces neeg tuaj zom pes zaws, tej kev txwj laus neeg tej neeg tseem ceeb nyob rau hauv zej hauv zos sib tw tuaj ces muaj ib pab thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav nkawd hais tias, Ub, ua cas neb yuav tau lam hais ua dog ua dig li ko? Tooj Ntxhoo no sis yog ib tug neeg zoo lawm, yawg Tooj Ntxhoo no na, nyob rau hauv zej hauv zos tsis tau nrog leej twg ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus, tsis tau nrog leej twg sib cav sib ceg sib ntaus sib nthe lawm. Tooj Ntxhoo no yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg ncaj neeg ncees, ib tug pej xeem zoo hos. Nej yuav iab yuav liam yuav hais li ko mas nej yuav tsum mus hais rau tej neeg phem mas thiaj li yog. Yog nej yuav los liam rau ib tug neeg zoo li no mas siv tsis tau na. Tiam sis lawv paub hais tias Tub Ntxoov Kav yog ib tug neeg zoo thiab. Ib pab thiaj txawm hais tias, Ub, txog txij hais tias txiv hlob Ntxoov Kav hais lawm mas txawm tsis muaj ntau los yeej muaj me na. Txiv hlob Ntxoov Kav pab peb tej zej tej zos no, ob peb lub zos no, mas peb yeej paub zoo hais tias cov tub sab no tawm tsis tau qhov twg vim yog muaj txiv hlob Ntxoov Kav xwb. Mas yawg Tooj Ntxhoo, txog txij txiv hlob Ntxoov Kav hais npaum li no lawm, koj yuav tsum qhia qhov tseeb xwb lauj. Txawm tsis muaj ntau los yeej muaj me lawm na. Yawg Tooj Ntxhoo thiaj li hais rau lawv hais tias, Yeej tsis muaj li ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Yog hais tias 90 koj tsis muaj, kuv yeej pom kiag ntawm kuv qhov muag lawm. Kuv yeej ntsia pom koj nrog plaub tus tub sab no sib tham thiab kom los tua kuv. Kuv yeej pom kiag, yog hais tias kuv tsis pom ua ntej, ces ntshe wb yeej kawg raug cov tub sab no txiav caj dab tu lawm. Nej sim saib lub txaj no phua rhe li no, tej phab ntsa no, peb tau sib ntaus sib tua sib txov siav, av thiaj li tawg tag li no tiag. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv txawm hais kiag rau yawg Tooj Ntxhoo kom Tooj Ntxhoo cia li qhia qhov tseeb xwb los Tooj Ntxhoo thiab nws poj niam nkawd yeej tsis lees li. Nkawd tsuas hais tias Tub Ntxoov Kav thiab yawg Txoov Nyiaj Tsu nkawd iab liam ob niam txiv Tooj Ntxhoo no xwb ua cas nkawd siab zoo. Cia Tub Ntxoov Kav nkawd los so rau ob niam txiv Tooj Ntxhoo tsev, nrhiav zaub nrhiav mov rau nkawd noj, nrhiav pam vov chaw pua rau nkawd tau pw. Los ua cas Tub Ntxoov Kav nkawd tsis pom ob niam txiv Tooj Ntxhoo no lub tus txiaj tus ntsig tseem yuav iab liam hais tias nkawd yog ib tug neeg phem tua neeg pog nroj ntsuab li no thiab mas nkawd tsis zoo siab kiag li. Tam sim ntawd ces ua cas nkawd tus ntxhais mas twb muaj 18 lub xyoos yuav txog rau 19 lub xyoos na. Nkawd tus ntxhais thiaj li tawm rau sab tom txaj tod los ces thiaj los hais tias, Niam thiab txiv, ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj leej twg paub zoo tshaj li yus paub yus tus kheej lawm. Mas kuv tsis xav pub kom neb yuam kev mus deb tshaj no lawm. Muaj ntau zaus kuv yeej xav hais neb kawg, tab sis kuv yeej paub hais tias kuv hais lawm neb yuav tsis yuav. Kuv los tsis yog ib leeg tub, kuv tsuas yog ib leeg ntxhais xwb. Yog li no, kuv yeej pom ntsoov hais tias neb tau koom tes nrog pab neeg phem no, thiab nej twb ua txoj hauj lwm no los tau ntev no lawm. Tam sim no qhov tseeb twb tshwm sim lawm, qhov nej ua niam ua txiv ces cia li qhia qhov tseeb xwb. Nej lub txim loj los thiaj yuav dhau ua lub txim me, es tsis xav pub kom nej ua niam ua txiv ua yuam kev loj tshaj no. Kuv yog neb ib leeg ntxhais, kuv pom hais tias neb tau ua tsis yog lawm. Yog li no thov neb hloov siab hloov ntsws es qhia qhov tseeb rau lawv. Thaum tus ntxhais hais kiag li no xwb ces tus leej txiv chim siab dhau lawm, rho loo tus leej txiv rab riam khiav mus tua tus ntxhais ntag no na. Tiam sis thaum mus yuav luag ti tus ntxhais thiaj li pom nkaus tus ntxhais ib ce xwb ces Tub Ntxoov Kav ncaws tib taig rab chais ya plaws tuaj mus ntsia ntsees tim mus kaum tsev lawg nrig ua nws tus leej txiv tsa taw hlo. Los rov toj ces tus niam npau taws, tus niam zuag kiag nws rab maum txua. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li txais nkaus rab maum txua lem loo tus ko taig tus niam taub hau ua nws fee hlo tsa taw hlo rau sab ntawd. Ob niam txiv ces quaj qaws, ob niam txiv ces ua heev tsis heev, Tsuas tsuas nej cia li pab wb, nej tsuas cia ob tug neeg phem los muab wb ntaus thiab los. Thaum no ces lawv thiaj txawm hais tias, Ob niam txiv Tooj Ntxhoo, tam sim no qhov tseeb twb tshwm sim lawm ces neb cia li qhia qhov tseeb xwb. Lwm tus hais mas peb yuav tsis ntseeg, tab sis yog neb tus ntxhais hais kiag lawm, ces txawm yog tsis muaj ntau los yeej muaj me lawm, es neb cia li lees thiab qhia qhov tseeb xwb. Ob niam txiv Tooj Ntxhoo ua tsis tau li cas lauj. Lawv ua heev hlo xwb, tus yuav ncaws los yuav muaj, tus yuav ntaus los yuav muaj, tus yuav tua los yeej muaj li thiab. Lawv tuaj nyob pawg pes lug ces ob niam txiv no quaj quaj ces tus txiv thiaj li hais tias, Ub, twb yog muaj ib hnub kuv poj niam wb mus txog nraum teb ces txawm ntsib pab neeg phem ces lawv tau tuaj khuj wb yuav muab wb tua xwb. Wb thov thov ces wb kuj hais rau lawv hais tias wb tsis muaj nyiaj txiag muab rau lawv, tab sis yog lawv xav tau kev pab ces wb yuav pab kom tau lawv, wb yuav ua raws li lawv hais txhua tsav txhua yam. Los rau tom qab no ces lawv yeej hais kom wb qhia seb nyob rau hauv zos no muaj tus twg muaj nyiaj, muaj tus twg ho mus khwv tau nyiaj los ces lawv yuav tuaj nyiag tej nyiaj, lawv yuav tuaj khuj noj khuj haus. Lawv yeej tsis tau qhia tias lawv qhov chaw nyob rau qhov twg. Wb yeej tsis paub tias pab neeg phem no yog leej twg thiab nyob rau qhov twg, wb yeej tsis paub ib lub npe li na. Yog li no ua ntej thaum neb yuav tuaj txog hauv lub zos no ces pab neeg phem no twb tuaj xub qhia rau wb lawm. Ntxim li pab neeg phem no twb soj pom neb lawm. Pab neeg phem no twb tuaj hais rau wb hais tias kom wb cia li cheem kom tau neb nyob rau hauv zos no, hmo no nrhiav kom tau chaw nyob rau neb, es tos kom neb tsaug tsaug zog ces pab neeg phem no mam li nqis los muab neb hlais xwb no. Yog li no thaum neb yuav tawm hauv lub zos no mus ces wb ob niam txiv thiaj li cheem cheem thiaj li tau coj neb los nrog wb pw ib hmos rau nram tsev no. Tiam sis zoo hais tias kuj yog muaj txoj hmoo, tej zaum lub ntuj ho pab neb thiab, es neb thiaj li tsis ua li cas xwb. Wb ob niam txiv tau ua txhaum rau lub teb lub chaw loj dhau lawm, wb tsis pom qab yuav hais zaj twg, tsis paub yuav ua li cas. Tam sim no ces nyob ntawm nej seb nej yuav hais li cas rau wb lawm xwb. Ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no thiaj txawm hais tias ua li no, peb cov neeg tuag ib ob tug nyob rau hauv no puas yog neb tus qhia rau lawv? Ob niam txiv no thiaj txawm hais tias yog lawm, muaj ib tug ob tug uas tau tag lub neej txoj sia tau ploj ntawd, ces yeej yog wb ob niam txiv tau ceeb toom thiab qhia rau lawv ntag. Cov neeg nyob rau hauv no ces chim siab heev ces muab ob niam txiv no ncaws ua nws ntshav ncauj ntshav ntswg ri sua yuav muab tua xwb. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias siab txias txias txhob maj. Ob niam txiv no yog hais tias muaj tseeb li nkawd hais ces tej zaum nkawd yeej tsis muaj txoj hauv kev xaiv lawm thiab, nkawd thiaj yuav tau ua li no. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau ob niam txiv no hais tias neb cia li qhia seb pab neeg no yog leej twg thiab neb puas tau paub hais tias lawv nyob rau qhov twg dua, neb puas tau pom hais tias lawv tau nyob rau tej zej tej zos no dua li. Ob niam txiv no co co hau thiab txawm hais tias pab neeg no mas tsis tau pom dua li. Pab neeg no lub ntsej muag kiag xwb wb twb tsis tau paub zoo, mas lawv yeej quab yuam caij tsuj wb los tau peb plaub lub hlis no. Yog hais tias wb tsis ua raws nraim li lawv hais ces lawv yuav tsum muab wb tua thiab lawv tseem hais tias lawv yuav muab wb tus ntxhais tua thiab no. Wb tsis pom qab ua cas, wb tsis paub ua zaj twg wb thiaj li tau ua li no xwb. Nej yuav rau txim los rau txim rau wb, nej yuav tua los tua wb, tab sis thov nej ho tsis txhob ua li cas rau wb tus ntxhais, vim nws yog ib tug neeg ncaj ncees, yog ib tug neeg zoo. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau cov Hmoob hauv no hais tias ua li no na, tej teeb meem los twb ho tau tag mus lawm. Txawm yog peb yuav muab ob niam txiv no tua kiag pov tseg los yeej yuav cawm tsis tau peb cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia ntawd lawm. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces tam sim no nrhiav kom tau pab neeg phem no coj los teem txim tso. Tom qab coj los teem txim tas los yog nrhiav tau pab neeg no tua pab neeg no tag lawm, muaj dab tsi txaus muab li txim li cas rau ob niam txiv no los peb mam li muab na. Thaum no ces lawv kuj yuav Tub Ntxoov Kav hais thiaj txawm hais tias ua li ntawd los tau kawg. Txawm peb muab ob niam txiv no tua kiag hnub no xwb los cov neeg phem no tseem nyob ces tam sim no nrhiav kom tau pab neeg phem no coj los teem txim thiab tua pov tseg tso. Muaj dab tsi los peb mam li txiav txim tom qab. Ces Tub Ntxoov Kav lawv kuj tsis nrhiav teeb meem rau ob niam txiv no, paub hais tias ob niam txiv no los nkawd kuj tsis muaj txoj hauv kev xaiv thiab. Ces Tub Ntxoov Kav lawv thiaj li tau muab ob niam txiv no tso ua ntej tso. Tom qab muab cov neeg phem no tua tag lawm, txaus muab lub txim li cas rau ob niam txiv no los Tub Ntxoov Kav lawv mam li muab rau tag. Lub caij nyoog sij hawm no Tub Ntxoov Kav thiaj hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias yuav tau xyuam xim na. Tas li kuv xav xwb mas pab neeg phem no yeej soj nraim thiab raws nraim wb los tas li no. Lawv ntse kawg nkaus li. Lawv soj nraim wb los wb twb tsis paub kiag li. Txhais tau tias pab neeg no txuj ci dog dig lawm, txoj kev yuav nrhiav kom tau pab neeg phem no tua pov tseg, tej zaum yuav tsis yog ib qho yooj yim lawm thiab. Tab sis kuj yuav tsis yog ib qho nyuaj txog rau qhov hais tias yuav ua tsis tau thiab. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd thiaj li nyob nyob twb tav su dua rau hauv lub zos no, plaub ntug tej teeb meem muab tso li no ces Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias ua li no na, tam sim no ces wb mus rau pem nraum ob lub zos sab nraud seb puas pom kuv tus npawg Tuam Ceeb Ntug tso, muaj dab tsi los peb mam li sib sab laj dua. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd tuaj mus lauj, tuaj mus rau puag nraum ob peb lub zos rau sab nraud thiab mus txog rau nraud los ua cas kuj tsis muaj dab tsi thiab ua cas ho tsis pom Tuam Ceeb Ntug li lawm. Tub Ntxoov Kav noog lawv hais tias, Ub, kuv tus npawg Tuam Ceeb Ntug ne, nej puas pom nyob rau qhov twg? Lawv thiaj txawm hais tias, Ub, tsis pom tav no li na. Koj tus npawg Tuam Ceeb Ntug tsis paub hais tias xyov mus rau qhov twg lawm, ua cas tsis los rau hauv peb tej zej tej zos no tau ob peb hnub no lawm thiab. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd mus noog los ua cas tsis pom Tuam Ceeb Ntug li. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Txoov Nyiaj Tsu, koj hais tias koj tus tub mus ua hauj lwm rau Tuam Ceeb Ntug, Tuam Ceeb Ntug yog ib tug neeg phem tus neeg npog nroj ntsuab, koj sim qhia seb nws yog ib tug neeg zoo li cas. Thaum no ces Txoov Nyiaj Tsu mam li qhia hais tias Tuam Ceeb Ntug mas yog ib tug neeg zoo li no li no, loj li no siab li no, ho cov plaub hau zoo li cov hwj txwv zoo li no, tus neeg ne ho zoo li no. Thaum Txoov Nyiaj Tsu qhia tag rau Tub Ntxoov Kav, Tub Ntxoov Kav thiaj li xav hauv nruab siab hais tias ua cas Txoov Nyiaj Tsu yuav hais thooj nkaus li tus Tuam Ceeb Ntug uas yog kuv tus phooj ywg no. Ua cas tus Tuam Ceeb Ntug Txoov Nyiaj Tsu hais ntawd yuav sib thooj tag npaum li no? Ntshai tsam ib pliag ho yog ib tug xwb. Tab sis kuv tus npawg Tuam Ceeb Ntug no, kuv pom hais tias yog ib tug neeg zoo ncaj ncees, yog ib tug neeg hlub tshua laj mej pej xeem. Tab sis kuv kuj pom ntau zaus hais tias ua cas tus Tuam Ceeb Ntug no yuav txawv ua luaj li thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav hauv nws nruab siab hais tias tej zaum yeej yog tib tug tuam ceeb ntug lawm xwb. Tub Ntxoov Kav mam li twv tau zuj zus hais tias tej zaum tus tuam ceeb ntug no paub hais tias Tub Ntxoov Kav yog ib tug neeg muaj txuj, ces tuam ceeb ntug ua txuj tuaj ua phooj ywg nrog Tub Ntxoov Kav xwb, seb puas yuav tua tau Tub Ntxoov Kav pov tseg xwb no. Thaum Tub Ntxoov Kav twv tau li no xwb, ces ua ciav twb tsis pom tuam ceeb ntug tshwm qhov twg los li lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais li no rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias ua li no, tam sim no zoo li no lawm ces cia wb yuav tau npaj lub tswv yim tso. Yog yuav nrhiav kom tau tub sab mas wb yuav tsum muaj lub tswv yim zoo na. Tam sim no yog hais tias tus tuam ceeb ntug uas koj hais ko thiab tus kuv hais no yog tib tug xwb, koj nrog kuv lawm yog nws tawm los, kuv ntseeg hais tias koj yuav paub, ces nws yuav tsis kam tawm los. Koj nyob rau hauv lub zos no na, nco ntsoov ceev faj koj tus kheej kom zoo. Kuv yuav rov qab tawm mus rau pem nraum lub zos sab nraud ua tso. Kuv yuav mus nyob li ib hnub ob hnub rau nraud. Yog hais tias tus npawg tuam ceeb ntug no ho los ntsib kuv ces yeej yog tib tug lawm xwb. Tab sis lub sij hawm kuv tsis nyob koj yuav tau xyuam xim thiab ceev faj kom zoo, vim rau qhov hais tias yeeb ncuab yeej nyob txhua lub sij hawm txhua qhov chaw, mas wb yuav tau ceev faj thiab xyuam xim kom zoo, yog tsis li ntawd mas tsis tau kiag li os. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd sib tham tag li ntawd nkawd kuj sib pauv tswv yim tag. Tub Ntxoov Kav thiaj li ua txuj taug kev tawm hauv zos no. Tub Ntxoov Kav rov qab los mus rau puag nraum lub zos Hmoob uas ob niam txiv Tooj Txhoov tau koom tes nrog cov neeg phem no. Thaum Tub Ntxoov Kav taug kev los txog rau ib ncua kev xwb, ces Tub Ntxoov Kav txawm pom ib tug tub hluas, mas tus tub hluas no yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug ntxiag. Tus tub hluas no txawm coj ib tug poj niam thiab, ces nkawd txawm los nyob rau ntawm ntug kev muaj ib plab me nyuam. Ces thaum Tub Ntxoov Kav los txog rau ntawd no, ua cas ob niam txiv ntawd txawm zaum tib pob ntawd ces tus txiv txawm cia li tib plhaw los mus tuaj kiag pem Tub Ntxoov Kav hauv ntej ces txhos caug ntua. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Ub, yawg hluas, koj yog leej twg ua cas koj lam los thaiv kuv ncauj ke, es koj lam los txhos caug li ko rau kuv yog muaj teeb meem dab tsi? Tus tub hluas ntawd txawm quaj quaj ces txawm hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Txiv hlob lauj, txom txom nyem li, kuv poj niam los ib plab me nyuam li no thiab, wb tsis muaj dab tsi noj kiag li. Thov koj ib qho mov noj lauj, tshaib plab dhau lawm lauj. Yog koj tsis pab kuv poj niam wb, ces ntshe wb yeej yuav nyob tsis dhau hnub no li. Tub Ntxoov Kav ntsia ntsia ua cas ob niam txiv no yuav txom nyem ua luaj, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li thau tau ib qho mov cev rau tus tub hluas ntawd. Thaum Tub Ntxoov Kav cev kiag mus ze zog ze zog ze zog ces Tub Ntxoov Kav twb pom tus tub hluas ntawd sab tes rho kiag rab ntab hauv nws lub hnab los mus. Tub Ntxoov Kav cev kiag nws sab tes laug txais nkaus ces nws sab tes xis nkaug rab ntab tuaj mus teb Tub Ntxoov Kav zam loo chaw npliag ntawm Tub Ntxoov Kav sab qhov tso rho plaws rau sab tod, Tub Ntxoov Kav lawg taw tuaj mus. Tus tub hluas ntawd thiaj li tsa loo nws ob sab tes los mus thaiv nkaus nrov phooj. Tus tub hluas ntawd thaub nchov mus li ob peb rau sab tod. Tus poj niam ntawd thiaj li nkaug kiag tib teb ua nws ib rab ntaj ntawd tuaj mus, Tub Ntxoov Kav zam dhau plaws suam tib teb Tub Ntxoov Kav lub tsho ntuag kiag ib qho. Tub Ntxoov Kav zuag loo nws lub nrig saib ua cas tus poj niam tseem muaj ib plab me nyuam. Tub Ntxoov Kav thiaj li lem loo nws lub nrig tuaj mus xa tib teb tus tub hluas ntawd pov rhees tsa taw hlo. Tus poj niam thiaj li dhia tawg ntho rau sab tod, nkawd ob niam txiv khiav loo rau vij voog vij voog rau sab tod ub. Tub Ntxoov Kav mus kiag rau sab tom ntej xwb, ya loo muaj plaub tsib tug hluas txawb ntua rau tom kev, thaiv nkaus ob niam txiv ntawd. Ua ciav muaj ib tug thiaj li nkaug kiag tib teb ua nws ib rab hmuv xyoob ya plaws tuaj mus, Tub Ntxoov Kav txais nkaus tib laig ya plaws rov qab. Tus hluas ntawd thiaj li ncaws tib teg ua nws poob nthav rau sab pem toj. Ob peb tug hluas thiaj li rho ntaj ya plaws sab tod los mus sib tua nrog Tub Ntxoov Kav. Ua cas lawv txawm cia li khiav los mus, Tub Ntxoov Kav rho loo nws rab ntaj ya plaws tuaj mus xwb, txiav tib teg muaj li ob tug ua nws zaum ntua. Ib tug thiaj li khiav loo los mus nkaug tib teg, Tub Ntxoov Kav zam dhau plaws lawg nrig ua nws pov rhees rau sab pem qaum kev. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ya plaws ib tug sab pem qaum kev pem los mus nkaug tib teg chwv npliag ntawm Tub Ntxoov Kav xub pwg dhau plaws sab tod. Tub Ntxoov Kav thiaj li zuag loo nws lub nrig ntaus tib teg tuaj mus rau tus tub hluas ntawd zam dhau plaws ua nws av tawg txawv lug. Ua ciav tam sim ntawd ya plaws tib tug nyuj ciab tuaj mus nkaug tib teg Tub Ntxoov Kav hauv siab tawm txim liab pes vog thaub nchov li ob peb ruam. Ua ciav tam sim ntawd Tub Ntxoov Kav ntsia loo xwb dhia loo tib tug tom Tub Ntxoov Kav nraub qaum los mus tswm tib teg ob tug hluas ntawd pov rhees tsa taw hlo rau sab tod. Tub Ntxoov Kav ntsia kiag ntawm Tub Ntxoov Kav ib sab no ua cas ho yog Tub Ntxoov Kav tus npawg Tuam Ceeb Ntug. Thaum lawv pom dheev Tuam Ceeb Ntug xwb ces sib tw khiav tso tuam ya ntws nrov nqa tau rau puag pem lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li dhia caum kiag pab neeg phem no. Tiam sis ua ciav cia li ya plaws ib tug mov doom dub rau puag saum ib lub ntsis ntoo los mus xa tib teg tub Ntxoov Kav pov rhees tsa taw hlo rau sab nram qab ke. Tub Ntxoov Kav mam li tig tuaj mus ntsia pab tub hluas no ces xyov lawv twb ploj rau qhov twg tag lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj hais tias pab tub hluas no kuv ntsia los mus lawm tsuas yog ib pab tseem hluas hluas xwb, ntxim li yuav tsis muaj tus txawj cov nyuj ciab npov fa, cov qe tooj qe hlau no kiag li. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Tuam Ceeb Ntug tias, Ub, npawg Tuam Ceeb Ntug, yog koj los sav ua cas kuv twb nrhiav koj tau ob peb hnub no lawm tsis pom koj kiag li. Uas yog li no koj mus rau qhov twg lawm? Tuam Ceeb Ntug thiaj txawm hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, tau ob peb hnub no lawm ces kuv yeej mus ncig ob peb lub zos no, mas pab neeg phem neeg nyiag tshwm ua ntu zus los mus, tiam sis lawv ntshai kuv heev li. Thaum lawv pom dheev kuv xwb ces lawv cia li khiav tas li, lawv yeej ntes tsis tau ib tug kiag li. Vim li yog ib co hluas uas lawv tseem nrawm tes taw los kuj ceev, tsis tas li ntawd lub zos kuj tseem loj thiab. Kuv mus caum lawv ces kuv caum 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 sab tag mob plab tas los yeej caum tsis tau lawv li. Pab tub hluas no cia li khiav tag li lawm xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia ntsia Tuam Ceeb Ntug tag, Tub Ntxoov Kav thiaj hais rau Tuam Ceeb Ntug hais tias, Npawg Tuam Ceeb Ntug, tau ob peb hnub no mas kuv ntsib ntau tsav ntau yam teeb meem, cov tub sab cov yeeb ncuab no mas lawv coob kawg nkaus, thiab lawv yog ib co muaj txuj kawg nkaus li. Mas txoj kev yuav pab kom tau tej laj mej pej xeem ntawm no dim ntawm cov neeg phem no, kuv xav lawm hais tias yuav tsis ib qho yooj yim thiab. Tuam Ceeb Ntug thiaj txawm hais tias, Yog lawm, tau ntau hnub no kuv tau caum pab neeg phem no, mas pab neeg phem no heev kawg nkaus li. Pab neeg phem no ces ib sij nkaum rau ib qhov chaw, ib sij tua neeg ib sij ua phem rau ub rau no xwb. Mas mus txog qhov no los tshwm qhov tod, mus txog qhov tod los tshwm rau nrad lawm, yeej caum tsis tau pab neeg phem no li hos. Tub Ntxoov Kav thiaj li ntsia ntsia Tuam Ceeb Ntug tag. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau Tuam Ceeb Ntug hais tias, Zaum tas los kuv ntsib koj, kuj tsis pom koj txawj txuj npaum li cas thiab. Koj kuj hais rau kuv hais tias koj tsis muaj txuj ci dab tsi li. Tab sis ntau zaus rau tom qab no kuv pom hais tias koj cov txuj tsis dog dig. Kuv ntsia koj xwb kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj kawg nkaus. Tos cov neeg phem no ntshai koj los koj tsis dog dig kiag li. Kawg hais tias cov neeg phem no pom kuv lawv twb tsis ntshai, tab sis lawv pom koj ces lawv cia li khiav tag li lawm xwb. Cuag li lawv yeej tsis kam nrog koj sib tawm tsam kiag li. Tuam Ceeb Ntug thiaj txawm hais tias, Yog muab hais los mus lawm, mas kuv yeej muaj txuj thiab, tab sis kuv yog ib tug neeg tsis nyiam siv kuv tej txuj rau leej twg pom, tsis nyiam siv kuv tej txuj kom lawv paub hais tias kuv txawj. Kuv tsuas yog ib tug neeg dhau kev xwb, thiab kuv tsuas yog ib tug neeg ua lag ua luam. Tiam sis los txog niaj hnub no, cov neeg phem no heev dhau lawm, kuv thiaj yuav tau siv kuv tej txuj kom lawv pom tso, lawv thiaj yuav khiav tawm tau sab teb chaws no mus xwb. Tub Ntxoov Kav nkawd nyuam qhuav sib tham ob peb lo xwb, hais kiag ib lo lus rau sab pem tuaj hais tias, Los, puas muaj tseeb li koj hais tiag mas? Xav tsis txog hais tias ib tug neeg tua neeg npog nroj ntsuab zoo li koj tus ntawm ko yuav ua txuj ua tau ib tug neeg zoo thiab. Ua cas koj yuav tsis txaj muag rau lub ntuj thiab daim av kiag li? Ua ciav tam sim ntawd Txoov Nyiaj Tsu tshwm rau sab pem los mus, Tub Ntxoov Kav thiaj li thaub ncho li ob ruam rau sab tom no. Thaum lub sij hawm ntawd ces ua rau Tuam Ceeb Ntug ces ntsej muag liab ploog ho Tuam Ceeb Ntug ces hu, tsis tau luag muab lub ntsej muag ntsia tuaj rau Txoov Nyiaj Tsu li lawm lauj. Tuam Ceeb Ntug txawm hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Koj yog leej twg, koj hais dab tsi li ko? Ua cas kuv tsis to taub thiab tsis nkag siab kiag li? Thaum lub sij hawm ntawd Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau Tuam Ceeb Ntug hais tias, Tuam Ceeb Ntug, koj tsis nco qab kuv lawm los? Kuv ces txawm yog Txoov Nyiaj Tsu ntag, koj yeej paub kuv zoo, tsis tas yuav npog koj tus kheej li ko kiag li. Kuv yeej paub hais tias tus neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab, tus neeg huab noj huab haus, tus thawj coj ces tsuas yog koj ntag. Koj ntse kawg nkaus yom. Wb los rau txhua txhia qhov chaw koj yeej raws wb los, npaj lub tswv yim tua kom tau wb pov tseg, tab sis ua cas hnub no koj tseem raug wb dag tau lawm thiab? Txoov Nyiaj Tsu hais tag nrho xwb ces Tuam Ceeb Ntug mas hu npau taws vog tig ntsej muag kiag tuaj mus rau Txoov Nyiaj Tsu thiab hais rau Txoov Nyiaj Tsu hais tias, Koj tej lus ko koj hais dab tsi kuv tsis to taub tsis nkag siab li. Tub Ntxoov Kav thiaj hais kiag rau Tuam Ceeb Ntug hais tias, Npawg Tuam Ceeb Ntug, xav tsis txog hais tias tus neeg kuv ntseeg siab tshaj plaws, tus neeg uas kuv cia siab tshaj plaws, kuv xav hais tias yuav yog kuv ib tug phooj ywg zoo, yuav yog ib tug neeg thooj siab koom ntsws, yuav tawm tsam ntau tsov ntau rog ua ke. Xav tsis txog tias hnub no tseem yog ib tug yeeb ncuab uas loj tshaj plaws, txawm yog ib tug thawj yeeb ncuab thiab, tseem yog ib tug neeg tua neeg npog nroj ntsuab huab noj huab haus, tua neeg ib qho rau ib qho, tua neeg yam tsis ntshai txhaum lub ntuj thiab daim av kiag li. Xav tsis txog hais tias ib tug neeg zoo li koj tus ntawm ko yuav yog ib tug neeg noj nyoog haus txias siab phem tag npaum li no. Thaum lub sij hawm ntawd ces Tuam Ceeb Ntug thiaj li tau hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Yog lawm, kuv ces tseem yog ib tug dab noj nyoog hauv txias, ib tug neeg tua neeg npog nroj ntsuab, tua neeg los mus suav tsis txheeb, huab noj huab haus los mus suav tsis txhua lawm. Phem thiab lim hiam ces tsis tshaj kuv tus Tuam Ceeb Ntug no lawm. Vim yog txoj kev khwv noj khwv haus xwb, vim yog txoj kev ntshaw noj ntshaw hnav, yeej tsis xav ua neeg phem kiag li. Tab sis ntshai tsam tej poj niam me nyuam txom nyem, ntshai tsam yus lub neej caum tsis cuag luag, thaum kawg thiaj li xaiv tau txoj kev no taug lawm xwb. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, leej twg los yeej xav ua zoo tshaj plaws rau yus tus kheej xwb. Yawg Ntxoov Kav, koj yog ib tug neeg tua tej neeg phem no los mus suav tsis txheeb, tua tej neeg phem no los mus suav tsis txhua lawm. Yog muab hais los mus lawm txoj kev tua neeg, koj tus Ntxoov Kav koj tseem tua coob tshaj kuv lawm thiab. Kuv mam li paub hais tias koj yog ib tug neeg mas tua neeg rau ub rau no xwb, thiab koj rab ntaj ntawm koj mas khub ntshav khawv tsw nyoog txiag. Kuv yeej hnov tau txhua tus neeg lub suab quaj suab qw rau koj rab ntaj ntawm koj. Tej ntsuj tej plig yeej tseem nyob puab nraim koj rab ntaj ntawm koj ntag. Vim koj yog ib tug neeg tua neeg yeej tsis ntshai txhaum lub ntuj thiaj li tib yam nkaus thiab. Koj txhob rawm maj xav hais tias koj yog neeg zoo, koj txhob rawm maj xav hais tias koj yog tus yog. Txawm koj tua tus neeg phem los yeej yog tua neeg tib yam nkaus lawm. Es hnub no koj yuav muaj txoj cai dab tsi los qhuab qhia kuv tus Tuam Ceeb Ntug ntawm no? Hais txog kev tua neeg xwb koj tseem tua ntau tshaj kuv lawm thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Koj hais yog lawm. Kuv tus Ntxoov Kav no tua neeg los mus tuag coob heev lawm. Cov neeg phem ces raug kuv tua tuag pawg pes lug, qab roob rau qab hav, qab zeb rau qab cas, kwj deg rau kwj ha, yam suav tsis txheeb lawm. Txawm yog muaj cov neeg phem zoo li koj tus Tuam Ceeb Ntug ko ntag, kuv tus Ntxoov Kav no thiaj yuav raws tua ib qho rau ib qho. Yog lub ntiaj teb no tsis muaj tus neeg phem zoo li koj tus Tuam Ceeb Ntug ko, ces kuv tus Ntxoov Kav no twb tsis tau siv kuv lub dag lub zog, muab siav ciaj peem siav tuag tuaj mus raws nrhiav raws tua kom tau cov neeg phem zoo li koj tus ntawm ko. Lub ntiaj teb no twb nyob thaj yeeb nyab xeeb los mus lawm ntxov lawm. Txawm yog lub ntiaj teb no tsis muaj txoj kev thaj yeeb, hnub no kuv tus Ntxoov Kav no thiaj yuav tau sawv los mus tuav kev ncaj ncees. Koj tus nyuag ntsij muag tsiaj ntawm koj ko, txoj kev phooj ywg ntawm koj thiab kuv wb ces tag txij li hnub no. Qhov no lawm tod ces wb tsuas tshuav txoj kev yeeb ncuab lawm xwb. Yog kuv tus Ntxoov Kav no tseem rhuav tshem tsis tau koj tus nyuag ntsij muag Tuam Ceeb Ntug ntawm ko thiab, lub ntiaj teb no yuav tsis muaj txoj kev thaj yeeb kiag li ntag. Txoov Nyiaj Tsu thiaj txawm hais tias, Cia li muab kuv tus tub thiab tus ntxhais rov qab los. Txoov Nyiaj Tsu thiaj li ya plaws los mus xwb yuav luag ti rau nram Tuam Ceeb Ntug. Tuam Ceeb Ntug thiaj li ti npuag teg xwb, teb Txoov Nyiaj Tsu ya ib tis rov qab tuaj mus ntsaws tib teg ib tsob ntoo sab tid xa ua nws Txoov Nyiaj Tsu daj li rau hauv qab ntoo. Tub Ntxoov Kav ntaug tau los ya plaws zuag loo Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws, laj tib teg tib lub cig nplaim liaj ploog tuaj mus xwb Txoov Nyiaj Tsu ob lub xib teg thaiv ntiag tom no tshuab khawv koob tuaj mus xa tawm txawm lug. Ncho pa lug ua nws Txoov Nyiaj Tsu thaub muaj li ib nyuag rua nres nroos xwb tsis ua li cas. Tub Ntxoov Kav zuag loo Tub Ntxoov Kav ib lub qe hlau ntaus tib teg tuaj mus xwb Txoov Nyiaj Tsu tsa loo nws lub xib teg tib npuag xwb nplees plaws ya loo tuaj mus teb tim ib lub ntsis ntoo xa ua nws ntoo ces daj ntsuag qees rau puag tid los mus xwb. Tub Ntxoov Kav zuag loo nws lub nrig cua ntaus tib teg tod los mus npaum nkaus ib lub khaub zeeg cua kis tau tuaj mus xwb. Tuam Ceeb Ntug thiaj li zuag loo nws lub xib teg npuaj hauv av tawg txawm lug, ib nthwv cua ntsawj tuaj mus xa ua nws Tub Ntxoov Kav lub nrig cua ntawd faib hlo ploj ntais tam sim ntawd lawm xwb. Tuam Ceeb Ntug thiaj li txheev kiag tib zaj khawv koob teb npuag teg tom no tuaj mus xwb ya loo peb nthwv dab tsi dub nciab ncho pa lug. Tub Ntxoov Kav tib npuag ua nws poob nthav yog peb rab chais. Tub Ntxoov Kav thiaj li ncaws peb rab chais ya plaws rov qab tuaj mus Tuam Ceeb Ntug kis tib ntxees tib npuag, peb rab chais no ntsia tag nrho puag saum ntsis ntoo. Tuam Ceeb Ntug thiaj li tshuab tib pas khawv koob tod los mus xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia xwb ya loo tib lub taub hau dab tsi liab ploog luaj nkaus taub hau ntag. Tub Ntxoov Kav zuag loo nws lub nrig hluav taws npuaj tuaj mus teb tawm txim liab pes vog ncho pa lug kub hnyiab tag nrho. Tuam Ceeb Ntug thiaj li tshuab kiag tib pas khawv koob tsa loo nws lub xib teg tib xyob tod tuaj mus xwb. Tub Ntxoov Kav ntsia loo npaum nkaus ib nthwv cua ntsawj tuaj mus teb Tub Ntxoov Kav tes taw nplees tag nrho. Tub Ntxoov Kav ntaug tau los ya plaws rau sab saud, nqus kiag Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws ntaus kiag saud los mus xwb, tiam sis Tuam Ceeb Ntug twb xyob tib teb ya plaws tib lub ncho pa lug dub nciab tawg nrov poog. Pom tub Ntxoov Kav ya daj li poob nrov toog rau rau toj tsa tawm hlo rau sab tod. Tuam Ceeb Ntug ya plaws siab txij nkaus ru tsev, tsa loo Tuam Ceeb Ntug lub nrig tswm tib teg ya loo tib kab dub nciab tuaj mus tub Ntxoov Kav tib plhawv rho plaws rau sab nram ntej, xa nrov phooj rau nram ib tsob qab ntoo ua nws tawv ntoo tawg tu yees ho tsis paub hais ntoo ya zom pes zaws. Tub Ntxoov Kav txheev kiag tib zaj khawv koob npuaj tib teg ya plaws tib tug nyuj ciab. Qhov muag cig nplaim liab ploog tuaj mus ti nkaus rau Txoov Nyiaj Tsu txais nkaus zuag tawg txawm luag xwb. Txoov Nyiaj Tsu tib npuaj teg ya loo peb lub qe tooj qe hlau tuaj mus tub Ntxoov Kav zam rho plaws teb nram qub qab, xa muaj ib tsob ntoo luaj nkaus plab laug tawg rhe tshab plaws, tsob ntoo ntawd vau kiag rov qab lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li saib hu, tus neeg no tsis yooj yim kiag li. Tuam Ceeb Ntug thiaj li hais rau tub Ntxoov Kav hais tias, xam hais tias koj thiab kuv wb keev yog phooj ywg dua los hnub no kuv yuav tseg koj txoj sia. Tab sis yog hais tias koj tsis tsum, koj tseem yuav cuam tshuam txog kuv txoj kev khwv noj khwv haus no thiab hais ncaj rau koj paub, kuv yuav tsis tseg koj txoj sia thiab cov niam txiv pej xeem no txoj sia kiag li. Yog koj tseem yuav cuam tshuam tej teeb meem no thiab, kuv yuav tua neeg ua pawg ua lug rau koj ntsia ntag. Tub Ntxoov Kav rho loo nws rab ntaj khiav loo tom no los mus xwb. Tuam Ceeb Ntug de kiag tau peb daim nplooj xyoob tshuab kiag tod tuaj mus ya loo peb rab hmuv xyoob, nkaug kiag tod los mus tub Ntxoov Kav txheev kiag tib zaj khawv koob tsa loo tub Ntxoov Kav rab ntaj phua rhe tom no tuaj mus xwb. Pom peb rab hmuv xyoob ntawd ho rov qab yees tsis yog peb daim nplooj, tub Ntxoov Kav txiav ua nws tu poob pawg lug rau hauv av. Tub Ntxoov Kav mam li ntsia xwb ces Tuam Ceeb Ntug twb rhia rhuav plaws rau puag tod, cov ntsis ntoo rau puag tod ploj ntais rau puag tod ub lawm xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li caum kiag mus rho plaws rau sab tom qab roob tod, ya loo tib tug dab tsi dub nciab tuaj mus nkaug tib teg tub Ntxoov Kav tes taw npleem tag nrho. Tub Ntxoov Kav tib npuaj ntawm nws hauv siab yaj ntshis li lawm xwb. Tub Ntxoov Kav hnov nas noog ces tshe ntsuag qees, ho hnov uab lag quaj quaj rau puag tim tes tuaj lawm xwb, ntiaj teb ntsiag txiaj ntsiag mus tod. Tsis paub xyov Tuam Ceeb Ntug mus ploj rau qhov twg lawm. Tub Ntxoov Kav mam li saib ua cas pom Txoov Nyiaj Tsu khiav tig toog tig toog tig toog tod los mus thiab hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Ploj rau qhov twg lawm? Tus neeg phem no khiav rau qhov twg lawm? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tsis tas mus caum lawm. Tus neeg phem no txawj txuj heev li, thiab nws yeej khiav mus deb heev lawm. Thaum ntawd ces Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd txawm los zaum rau ntawd, Txoov Nyiaj Tsu thiaj li hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Npawg Ntxoov Kav, yog hais tias tus neeg phem no heev npaum li no lawm, puas yuav muaj hwv tsam wb tawm tsam tau tus neeg phem no thiab? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Yeej yuav tsum muaj xwb. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tus neeg phem yeej yuav yeej tsis tau tus neeg zoo kiag li. Tus niag ntsej muag neeg tua neeg npog nroj ntsuab no, kuv ntseeg lawm hais tias muaj coob leej ntau tus yeej tos nws rau hauv dab teb lawm. Nws yuav tsum mus nyob nws lub txim mus theej nws lub txhoj xwb mas thiaj li yuav tag. Tus neeg phem zoo li no mas yuav tsum tseg nyob hauv lub ntiaj teb no tsis tau kiag li. Thaum ntawd ces Tub Ntxoov Kav thiab nkawd mam li taug kev los rau puag tim lub zos uas ob niam txiv Tooj Txhoo lawv lub zos rau sab tim no. Thaum los txog xwb ces hnub twb qaij nroos, ob tug yeej sab kawg nkaus. Ces Tub Ntxoov Kav nkawd kuj rov qab los mus zaum so so nyob nyob hmo no lub ntuj tsaus. Tub Ntxoov Kav nkawd yeej pw tsis tsaug zog, mloog ntsoov seb cov neeg phem no yuav ua phem rau qhov twg tuaj xwb. Ces tib lub caij nyoog sij hawm no xwb thiab, tus yawg Tuam Ceeb Ntug lawv rov qab los txog rau puag nraum zos. Tuam Ceeb Ntug thiaj li hais kiag rau nws cov thwj tim, cov tub hluas hais tias, Tam sim no na, nej cov txuj heev tsis txaus, yuav mus kov nrog tus Ntxoov Kav no thiab tus yawg Txoov Nyiaj Tsu nkawd, mas tam sim no qhov tseem ceeb tshaj plaws, nej txhob maj tawm mus rau sab nraud, thiab lub sij hawm no peb txhob rawm maj tawm mus huab noj huab haus lawm, rau qhov tus Ntxoov Kav no tau tuaj tiv thaiv cov zej zog Hmoob nyob rau puag nraum no lawm. Mas yog li no sawv daws yuav tau ceev faj kom zoo. Tam sim no kuv tab tom nrhiav txoj hauv kev yuav tua kom tau tus Ntxoov Kav no pov tseg tso. Yog hais tias hnub twg kuv tua tau tus Ntxoov Kav no pov tseg lawm, peb txoj hauj lwm tseem yuav mus tau li yav tom ntej thiab. Tab sis yog hais tias kuv txoj hauj lwm ua tsis tiav es tus Ntxoov Kav no tsis tuag, yog kuv ho tuag lawm, ces nej kav tsij npaj riam npaj txuas kom khov kho, rau siab ntso mus luaj teb ntov zoov ua noj ua haus xwb na. Thaum lub sij hawm ntawd ces ua rau lawv yeej yog tias ntshai Tub Ntxoov Kav kawg nkaus thiab. Ho Tub Vaj Liag thiab nws poj niam nkawd ces kuj yog ua txoj hauj lwm tsis tiav tua Tub Ntxoov Kav tsis tau thiab. Thaum no Tub Vaj Liag thiab nws poj niam nkawd ces los nyob teb pob rau hauv zej hauv zos. Nkawd sab sab nkawd los pw ob tug, raug mob raug ntsaj los yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj pab nrhiav tshuaj rau nkawd li. Ces ob niam txiv nyob nyob nkawd tu tu siab, xav zoj hais tias yuav tsis muaj zoo kwv zoo tij, tsis muaj zoo niam zoo txiv, thaum muaj mob muaj nkeeg los yeej tsis muaj leej twg tuaj saib tuaj xyuas. Ua cas yuav txom nyem tag npaum li no, lub neej los cas tsis muaj noj muaj hnav npaum li twg thiab. Niaj hnub mus kub noj kub haus, niaj hnub mus ua phem tua neeg npog nroj ntsuab rau ub rau no xwb. Thaum ntawd ces Tub Vaj Liag tus poj niam thiaj li hais rau Tub Vaj Liag hais tias, Koj txiv, yog zoo li no mus lawm yav tom ntej xwb ua cas lub neej yuav ntsia tsis pom txoj hau kev kiag li. Koj niaj hnub nrog luag mus li no xwb, ib hnub twg luag txhom tsis tau los ib hnub luag yuav txhom tau. Es kav liam wb rov qab mus nrog niam thiab txiv nkawd nyob ua tib zoo mus thov txim rau nkawd, es txawm li cas los nkawd yeej yuav tsum zam lub txim pub rau wb xwb. Wb tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm. Tam sim no ces wb ua ib siab rov qab mus, kuv los kuj muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Wb nyob mus ntxiv, kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg koj mus koj yuav tsis rov qab los lawm, es ntshe kuv thiab kuv tus me nyuam wb nyob nyob txom txom nyem luag yuav tsis hlub wb. Tam sim no ces wb cia li nrhiav kev khiav tawm hauv lub zos no mus xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tub Vaj Liag twb ho xav tau lawm thiab, nws thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, koj hais los yeej yog kawg lawm. Kuv ntsia lub neej no yeej tsis pom lub hom phiaj tom ntej li. Hnub no yus mus kub noj kub haus tau, luag ntes tsis tau yus. Tiam sis muaj ib hnub twg yog hais tias yus ho mus kub noj kub haus, luag ho ntes tau yus lawm es luag ho yuav muab yus tua pov tseg lawm, ntshe tshuav nej cov poj niam me nyuam tom qab es nej yuav txom txom nyem, yuav tsis muaj tus khwv rau nej noj nej haus. Es puas chawj lam ua ib siab rov qab mus vaj mus tsev, mus khwv noj khwv haus luaj teb ntov zoov ua qoob ua loo. Yus ncauj yus los txawm tsis muaj ib pob ib thooj los lub neej tsis nco txob nco txhawj. Koj kav tsij npaj kom tau wb cov khoom na, thaum lub ntuj yuav kaj ces wb cia li khiav tawm xwb. Yog hais tias wb tseem qhia rau tuam ceeb ntug lawv paub thiab ces hlob tuam ceeb ntug lawv kawg muab wb tua pov tseg xwb. Vim wb twb tau cog lus hais tias nkag tau tuaj rau hauv lawv lub zos lawm ces yuav thim rov qab tsis tau, thim ces kawg tuag xwb. Yog li no tam sim no tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, koj cia li npaj wb cov khoom kom txhij, tos kom tag kis sawv ntxov lawv tsaug tsaug zog los wb cia li khiav tawm hauv lub zos no mus xwb. Kuv ntseeg hais tias niam thiab txiv nkawd yeej tsum zam lub txim pub rau wb xwb. Ces Tub Vaj Liag thiab nws poj niam nkawd thiaj li npaj tsuag tsuag nkawd tej khoom txhij vog kom tag kis sawv ntxov es txog lub sij hawm lawv tsaug tsaug zog ntawd ces Tub Vaj Liag thiab nws poj niam nkawd yuav khiav tawm hauv lub zos no mus, yuav tuaj mus ntsib Tub Ntxoov Kav thiab nws txiv uas yog Txoov Nyiaj Tsu nkawd. Txawm li cas los nkawd yuav tsum pab kom tau Tub Vaj Liag nkawd xwb xwb li. Ces Tub Vaj Liag nkawd thiaj li npaj txoj hauv kev yuav los ntsib Tub Ntxoov Kav thiab nws txiv Txoov Nyiaj Tsu nkawd, es seb nkawd ho puas yuav pab tau Tub Vaj Liag thiab nws poj niam nkawd thiab. Thaum no los Tub Ntxoov Kav nkawd kuj npaj hais tias yuav nrhiav kom tau pab neeg phem no qhov chaw nyob, thiab yuav tsum ntes kom tau pab neeg phem no coj los teem txim xwb mas thiaj li tag. Ho nyob li ntawm tus yawg Tuam Ceeb Ntug los nws kuj npaj hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tua tau Tub Ntxoov Kav thiab Txoov Nyiaj Tsu nkawd pov tseg thiab. Ces lawv yeej npaj lub tswv yim yuav los rho kom tau Tub Ntxoov Kav nkawd txoj sia tib yam nkaus thiab no. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib sawv daws, ntu no muab tham tau ib pliag no lawm thiab es tej zaum yuav muab tham coj los tso tseg ua ntej txiv no tso. Kuv mam los tham txuas ntxiv ntu yuav los tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog na. Vam thiab cia siab tias tsoom mloog tsoom saib sawv daws thaum nej mloog tag, nej txhua txhua leej txhua tus puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nej kuj yuav lom zem xauv npo nrog kuv mloog thaum pib kom ho los txog rau thaum xaum no thiab. Es peb mam li sib coj qab koom mloog Tub Ntxoov Kav ntu yuav los tom ntej no thiab. Es sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua na.